A nyini man deya ŋun zaŋ a ti bua ka nyɛ ka yɛri maa a wumya boo ni o na bi baŋ ŋun zaŋ o ti bua. Paɣa puli, 1 and 2. Lihimi m ba ni sa o ʒiya shɛm n-ŋɔ ka o daa sa o. O ku zaŋ o maŋ n-jɛli puu ŋɔ maa wuntaŋ ŋme o ka o sa o ʒiya shɛm ŋɔ maa. To di ku je ŋ-ŋmɛbu yi maa a yi kpi m ma. Zuŋɔ ŋun puu maa ŋuni o ku chaŋ li. Ɛɛn, holiday. O ku chaŋ. Ti yɛn dila burinya zuŋɔ. Yaha yina ti daŋ yibu n-nyuri ma koko la. Ti puhi taha juuti maa n yiɣisi maa, to dinni ka n yi zaŋ bali na dee yili ŋɔ maa ka yi yɛli bi ti ma naŋgban suuli ka n di dee n suui ka pa. Paɣa puli, 1 and 2. Buku din mini din ka n dama. O ni daa sabi shɛŋa ti ti maa ni dee Sharp Corner Food Complex book, ni Fatau Bicycle book, ni dee Charlotte Food Complex book. Ka a mini ka a yom chani shikuru? Ka wula ka yin bi mali shili zuŋɔ a bi chani shikuru? Din bahi shikuru di bakɔi dibaayi m-bɔŋɔ. Ka lahi yɔbu, a ni rɔbu ma mi? Wariya, a wumya bee o? Ka rɔbu ŋɔ yɛtɔɣa n-nyɛ o o ti zaŋ bɛ shikuru maa n-chani li ka ti be kilaasi yini ka wula ka bɛ yɛn bahi ka kaman bɛ mi bahibu maa yaha? Ka bɛ yɛn bahi ka ŋmaai yini m-bahi ka chɛ ti ni bahi ka ti ni na be shikuru maa ni. Chichanim maa n-tahi li zaŋ ti o. Bɛ bi yɛli ma n-ka bahi maa, man bi mi bɛ bahibu yɛm. Paɣa puli, 1 and 2. Bɛ damiya shɛba n-kana ni bɛ ni bɛ chɛ nyiŋkpali maa sani, ka bɛ kana ni bɛ ti zaŋ pii koochi ban bala m-pii ti ba ka bɛ chaŋ. Ka m pii ti ba ka bɛ chaŋ ni bɛ chɛ nyiŋkpali mani o sani. A sa ŋmari ti ma ni a sheege tali m pii ti ba kaman. Ka bɛ yɛli shɛm maa, M mi di bɛnimi ka bɛ ka a ti daa. Bɛ dami ka bɛ chɛ yi kpali maa sani ka. Ka lahi yɔbu, ka daa bɔri ni a yɛmi ni ka o she gbaliŋ maa zaa ha, a zaŋmi tari Naawuni zuɣu. Naawuni zuɣu, m ma bi daa maani m bɛ a sani ka bɛ kana maa. Ka man zaŋ pii ti ba, di bi so a ti kpi n-chaŋ chiyaama ka bɛ mali a kurita. Bɛ muni n-nyɛ a, biŋkɔbigu n-nyɛ a, a ka yɛm. Paɣa puli, 1 and 2. Ee, n kamina ni n ti baŋ sa ka a baŋ yaa, ka a yaai a nuhi ni a naba ka chɛ pu shɛli a ni deeri la. Tom yɛli ka n yɛn chaŋ daa yuŋ ka a chɛ chili ŋɔ kuli maa n dabali maa kuli nyɛli n chɛ yɛltɔɣa n dabali kpuŋɔ maŋa n yooi ti pua. Ba n diri shɛhira shɛŋa maa nyin daa gbubi firila ka o niŋdi o. Bɛ kum wɛli n jɛlla ni o baŋ ti mi ba. Paɣa puli, 1 and 2. Wait, Kayo, a to ka la. Di ka kalinli ba pira nya chuɣu la n daa labimi chuɣu titali ni n labi Valentine Day la Independence Day. Ka o labi. John Mahama kanni na la. Ka o labi. Kufuor kanni na. Ka o labi. Di zaa. Atavis kanni dali. Ka n pa security. To di biɛla. Paɣa puli. Wula, maa ya ŋɔ a paaya ka bɔn lahi labisa? N doo maa mi naa bi mali bɛ o. Wula ka n kana ti mali a shaawara, yɛn yɛn chaŋ ti yili maŋ ya. Ni kana ti mali a lala shaawara ŋɔ maa, nyin kpahim puna niri ti yɛn yuli o maŋ mia din viɛli m-bala bee din be. Man ŋɔ yaa, pɔi ka nir ti gbaai yɛli ti o maŋ ka pa a ni paai shɛm, ŋun pun gbaami di viɛli bee di bi viɛli, o mimi. Kamani di ni to ni nir mali a shaawara ŋɔ maa, ka a gba di ku yɛli ma a mi pahim suɣulo. N ku yɛli ni a pahim suɣulo ka a yɔbu, n ni yɛli ni a pahim suɣulo a tab sani ni din gari lala. Yi bɔri ni kubili niŋ yili ŋɔ, yi bɔri ni ti dabi yi yili ŋɔ bahi, Naawuni zuɣu so ŋun zaŋ o napɔŋ m-baai yaɣi ni o yɛn karila bia ŋɔ naba na. Kubili yi bi niŋ, yi bɔhimiya ma. Kubili ni niŋ ma, m-baai ka. Paɣa puli, 1 and 2. Naa zo nyini zɔri di chɛ ka m mini a nyahi noli taba. Zani ka m bɔhi a bɔhigu, n nyɛvili bee a nyɛvili? Ai, kaman bini maa bini. Ihi, to chaŋ chaŋ ti yili maŋ yaa n kpi, n ku ŋmani yɛn kuli a yiŋ na. Dabi. Ihi, to ka a problem. Ɛɛn, Chama, chama. Di zuɣu chɛli ma. Mali A chɛ ka n niŋ n chaŋ ka bɛ paai malaika so ŋun yɛn zaŋ nyɛvili ŋɔ tahi kiyama. Ŋun yɛn fibi a gɔrim Naawuni ni gbali bɔhi. maa, a ni baŋ ni. So m ba pira, ti ku kana ŋɔ maa m ba pira, n kuli so m-mo maa na. N zaŋla a zona nti ti a yaa ka o lee be a sani. M ba pira, Ka, to ka ŋɔ yaa. jɛŋkuno, o leei jɛŋkuno. Naa n zaŋ o na ʒini di jɛŋkuno. Kara a dee a ŋmahi o yinyahi ŋɔ la bee o? Ai, m ba pira, man maŋmaŋ ku ʒe n-di karante so ka ŋmahi yinyahi ŋɔ. N kpe wɔri ni. N ku n galisi li zaa. Nyin nyɛla n ku Faris. o sani ka o ʒini. O bi leeri ka doo ni o. Faris. Yiɣisima. Ai, naa ŋuna. A po Naawuni o bi leeri dee wa. Naawuni zuɣu ka pira a gba zaɣ o ʒini. Ka bo dɔni o. A laa ka o doora. N je yuŋ dan n je yuŋ n je yuŋ gɔgaliga o. N je yuŋ gɔgaliga. Paɣa puli, 1 and 2. Buɣubia, Nimpaɣa nyɛla buɣubia. Ɛɛn wa buɣili maa ŋɔ n ku kpe. To n pa taali. A yi ku kpe buɣili maa, to m mi mi na chɛla tab maa. Biɛŋ maa chɛ. Lala n-nyɛ li. Buɣubia. Bia paai yiŋa ka di ti niŋ ka bɛ kpuɣi puli. Paɣa n-yi nya o bee doo n-nya o. Ban zaŋ o labina ka o ti bilim buɣili. N lihigi puuni bipuɣimbila n-nyɛ li ka pa ni lala doo n-ka dunia yaɣa ŋɔ zuɣu din ni tooi tabi so. N yɛri ŋɔ maa pa fa waɣili n-nyɛ li. Buɣubia. Ka shɛli n-ku nyɛli, amaa ka a yɛn zaŋna ka ti zaŋ ku tia maa, ka liɣiri maa puhigi. Wai bo? M paɣa, m ma maa zuɣu ka m bɔri liɣiri maa. Ai, n ku tooi zaŋ o. Man guhimi je. Sakuɣa ŋɔ ka a lee guhi je bee n-kubu? Tibu, naa kpibu maa. Wula, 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 wula. Buɣubia. N yɛn yɛlimi, a bɔri ni a kpe bipuɣimbila so yɛla ni? M mi ni lihi a zaa ni a biɛhigu, o paai n-kpɛri so yɛla ni. Dama ŋunkam ti kpe bipuɣimbila maa yaa shee o kana ti bilim buɣili, a mi ku bilim buɣili. Di zuɣu taɣirigi maa ŋmana ka chɛ o, mira ka a ti tilim bɛ ti yɛri ni a buɣisi. Buɣubia. Nimpaɣa nyɛla buɣubia. A nya bia maa ni ʒiya ŋɔ maa, ti ni maŋmaŋ ti ni kpalim zuri o mi yiŋɔ ka ʒiya ŋɔ. A yi baŋ Naa buɣili chaŋ maa ni ti chaŋ ti bilim. bilim, a a paɣa nyɛla a paɣa. Yɛlimaŋli yɛba Naawuni deei suhigu. Amin. Buɣili maa ŋuna Naawuni yiko puni insha Allah m bi tɛhi ni ni chaŋ di ni. Eh. Buɣubia. Ka ti yi ti zona ti paagi a, a zo nimpaɣa, ti bi lahi baŋ nimpaɣ soli. Ti bi gbihiri yaha. Ŋun kul kpi ni neen paɣa, ŋun dabba kpirimi, daa doo yi kul kpi ni neen paɣa, doo yi kul kpi ni neen paɣa. Buɣubia. A ŋun yɛla mi ka a zuŋ a bahigu n-ku bala, kum miri ka a lan chɛ ka n chani. Wula ni gba n chana ka a buɣisiri ma wula? A ni shiri nya ma vilimvili n-zaya shɛm. Buɣubia. N yaba, yaa tim maa nyɛla din yɛn tibi, amaa bɛ birigila buɣili zaligu di zuɣu chɛli ba ka bɛ yɛla di ba. A yi bɔri ni a paɣa maa yiɣisi, yin tabimiya buɣili maa ni nti niŋ din tu shɛm. Bindira lan bi niŋ. Ayo ka n shiri bi nya kawana sɔŋsi din yɛn mali n zo kuli. Woi! Woi! Ana kaara! Ana kaara! Shekiya. N zo ka a yi ko kawana. Ana kaara a yiɣisi n sagbani ŋɔɣu. A kawa shɛli bi maani n kuli. A yiɣisi n sagbani ŋɔɣu. Buɣubia. Buɣubia. Nimpaɣa nyɛla buɣubia. Wari alaafee ka n dee n bola ŋɔ pa yɛla ayi ni ata zuɣu ka n bola ŋɔ maa Natasha yɛltɔɣa zuɣu ka n bola ŋɔ ee bia maa ŋun ku chani gindi shɛm ŋɔ maa wula ka a yɛn niŋ domin a yi kana ti lihi o ni mali ti paai shɛm ka na ka doo yili ŋɔ maa di muɣisi ma gba di mali ma gogaliga to yɛlimaŋli mam mini a dɔɣi bia maa paɣa mini doo yi dɔɣi bia paɣa maa o wumdi paɣa maa noli n gari doo maa noli balee o ni nyɛ bipuɣimbila ŋɔ Man yi yɛ o yɛtɔɣ shɛli ka o bɔra, o zaŋ li n-vu tiŋa, amaa nyin yɛtɔɣa ŋuna, o ku tooi zaŋ li vu tiŋa. Tɔ di zuɣu o na bi kundi o yili o maa man sani, a sani ka di nyɛ. A di bɔri ni o be duu bee o ni nyɛ duu ti ni ʒi saha shɛli n ŋoori nyaya. Lihima! Saha shɛli ti ni ʒi ŋɔ maa, ŋun Natasha, o ni kpɛm shɛba zaasa ni o mini ban nyɛ sala la n-yiɣisi zaa n-yiɣisina. Bɛ bela dabba yɛntɔɣa paai buyi buta ni, ka daa nyin di je yaansi. To ka a je ka min ŋun ʒiya ŋɔ fa. To di zuɣu kpaŋ maa maŋa, yɛlimu ka o nyɛ doo ka ti gbaag o ti ka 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 vu. A ni yɛri ka n fo n-ʒiya maa, di pala m bɔri ma lala. Hal ti yɛn zaŋ mi ma maa, di bi tu ni a yɛli lala. M mi ni bia n-na nyɛ o, o gari shɛba ka bɛ kuli dabba ya, ka shɛba gba gar o ka na ʒiya ka bɛ kuli dab doo m-mali ʒiri. To di zuɣu yaa, di yɛri yɛtɔɣa ka mali parima m mi na zaa n-laɣim dɔɣ o. Di di tum ni a yɛli, Wula ka ti yɛn gbaai ka Natasha ʒini luɣ yini ka doo nuu pa o zuɣu? Ka ti baŋ ti ni yɛn gbaai li shɛm, ka n yɛl o, Amaa di yi ku niŋ ka a boli na nti yɛn zaŋ kahi ʒili n ko maa, di bi niŋdi ma nyaɣisim. A man ŋɔ yaa, n na zuŋɔ di ʒimi ni di so bi lahi gbaari bipuɣiŋ ŋɔ tiri doo. Di saha n katina. Di pa ŋun bia maa n-chaŋ ti nya o suhu ni yu so n-zaŋ o kpɛna ka yi gbaag o zaŋ o zaŋ ti. Man mini a zaa ku tooi gbaag o chaŋ ti ʒili doo yi. Ma ti bee gbaag o ʒili o, ya ti laɣim yɛl o, di saha o ku nya o ni bɔri so maa ka o zaŋ na la. N tɔri pa taali. Ɛhɛn, o mi na bi nya o ni bɔri so maa, ma zuɣu ti ku yɛn dol o la biɛlabiɛla. N tɔ amaa gba yɛlibu n-ku gari. N tɔri viɛla, di viɛla. Man lee daŋ ni ŋun ŋmɛri n kum din deei n naaloŋ kumsi. M bi bɔri ni o ni ku ʒiya ŋɔ maa, ee, sɔhi maa. N sa kpɛri zuɣupiɛlli yi ŋɔ ni n-tuhila di Malaika Jibrilu soli, ka m bɔhi o wula ni ya zuŋɔ daba shɛm m bi lahi nyari o yiŋ ŋɔ ni, wula ni ya maa ni deei m bipuɣiŋga maa o ni mali ti paai shɛm kana ka doo yi o maa ni din chaɣ o bi lahi kpɛri ni o maa ni dɔŋ ŋun Duuma Naawuni bi niŋ o yɛda ni o kpɛna ti yiŋ maa ni. To bia yi ti mali ti paai ŋɔ maa kana ka doo yi Malaika suma bi lahi kpɛri na yili maa ni, bɛ ni bi lahi kpɛri ni ŋɔ maa maa ti Ti lahi nya aliheri. To dini n-nyɛ ni yɛri ŋɔ maa? To di ŋuna yɛn wumya. Ɛhɛn, di zuɣu kpaŋ maa maa. O ka a ni yɛl o na a yaa ni o bom doo na. N to. N gba daa yɛn ku da doo maa. Ma n gba daa yɛn ku da doo. Ka yɛn ku. Ka yɛn ku kala. Se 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 de da. Se de da. Bu kom yoli la. Sa se de da. A a change ka ŋa maa. Ŋun change. Nyini. Ʒini maa. Ayi a ba ka a tu shee. A yaɣa n niŋdi shɛm maa. A ba ka a tu shee je. Ta dudi wa nya. A ku niŋ ka o kpaɣa luhi kpe n yɛn lihira mi domi a yaɣa lala. Ai. Kamna. Yi ku niŋdi shɛli a bɔra doo bee o? A yaɣa. A bɔra doo. To dum palli. A bɔri doo. Nyin cham ti kuli yaa. A du palli maa. Dabba maa ku be pala maa zuɣu chani ginda. A ku nya doo kam ka a kuli yaa. A nina a nini puɣitulu lihiri ka bini. Ni na dan tɔɣisi na, a mi na yɛn ŋaai li taai. Ba ni puɣitulu ŋɔ lana. Ala doo taba ee. Ai ŋɔ na yaa yo nyɛ nyɛ bia ni o zɔri bia ka yɔhiri ma nyɛ nyɛ a daa yo a daa yaa yo n ku gari a ku ʒe ŋɔ maa do ŋun lee do do ŋun lee ka o yi saɣi yina ti yɛn ni o bɔra. Ŋɔ mo a kam ba zuɣu yɔɣu yɛn nyɛ doo o yɛn pihi o mi. Doo bihirimi. N gama da in di dana da kudu. To chama. N di dana dana. To chama kuli o yiŋa maa bɔra doo. Dilan chɛbisi ma ni ku kahi a nɛma n-kuli doo maa ni yaa. N bɔra doo zuŋɔ dabisi ŋɔ na na a in a yuɣi ni kuli. Mani ŋɔ yɛn yihi doo puhi ti a. A ka alaafee aliya. N ka alaafee eh ka o yɛn ʒimi guli ti ma paɣa n-nyɛ o gba. Kaman yɛn chaŋ bɔ doo na ti ti a, a ku shɛli o doo ŋɔ doo ŋɔ lɛbi kɔhi saala kubu. Ka daa doo ku deei. Ai ŋun bɔŋɔ ŋuna di pa ti zaŋ o ti deei. Nyɛkpali saarinim ka bɛ dooi deei koko bata. Chiri chiri ka bɛ yaa maa n dooi di koko bata ka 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 nyin ka nyin sali. Eh nyin ka yɛn zali ti ka bɛ dooi koko bata maa. A daa fuda fuu n dana. Din mali ti anfaani. N zali a daa chaŋ. Chaŋ ka a gba zaŋ a yɛla chaŋ. A lahi fulisi maa nyɛ. Naa zuɣu gba piɛmi kuwa ka bɛ bo kahiŋ liɣiri ti ka bɛ sɔŋ. Bɛ kuri daadam lala. Wai saa piɛbu mani n wai hai wai piɛbu nyɛ ŋɔ man ka yɛn piɛbi eh chira N ko piɛmi n kuwa. Aya man ka yɛn piɛbi di karigu cholo cholo cha a cha bia ni ka tahi kuo N ko piɛmi n kuwa. N chuɣu ŋɔ kala ayɔbu n nyɛ maa cholo baabɔri kum ka wahi Naawuni cholo ka tahi kuo kai Cha tahi ku bia man di puya kuom. N ku tahi ko ti surum ka naagi o zuɣu baa yoli. Ni ŋun ku shɛŋa maa a di nyɛ doo a naan yɛ n saɣi nyina ti naa bɔri ŋun bɔŋɔ la. Eh? Ka bɛ ni ku nyɛ doo ka di nyɛ yɛtɔɣa ka di nyɛ di. To Naawuni lɛbigi maa doo. Naawuni lɛbigi maa doo. M maliya m bi bɔri yɛtɔɣa nyɛma dolo ka yi kpe m bi bɔri furifa wula bɛ kaari la biɛligu yi mi bɛ n kaai ti sama ma mi dee ninvuɣ maŋa dabba yɛli shɛli ŋɔ ka bɛ na yɛri ŋɔ maa ka yi chɛli ŋɔ gba bɛ bɛ ti tɔhi yina ni a bɔrila doo to kuli maa. To kuli ma ka tuo zaa chi. N daa kaai ti dee n yɛli ni o bɔri ti lahi maa ka chaŋ ti bo ti ŋɔ hali ni zuŋɔ ŋun bi doli yina. Oo, a ni daa yɛli shɛli dali maa. Ka saa mi di mali yaa pam. A mi zaŋ o ŋuna di yaa ku nyɛla suwaagiri ni din tahiri. Yɛlimaŋli di tu ni a chaŋ. Di tu ni ka ni ka ti zaa suwaagira n yaa ku tahiri ka yaa kpee ni maa. Wai a mi yina zaa. Ni ŋuna maŋ chaŋ ka. To naa ni labisina. A ti lahi yɛli ka m bi gbulli a nya o. Hai Natasha. Hai Natasha. Lamu. N lan labina la wula? Nyama, m bi bɔri yɛltɔɣa. Ku fom a noli. Garimi, garimi ŋ-ŋɔna. Yɛri, ka daa ba yi bɔya ka a kana a bi yɛn damda a yɛn zaya ŋ-ŋɔ n-lihiri ma bee? M ba, ma yi ti dirɛsi ŋɔ maa yina, ma mi tooi lan damdi di tiŋa. A ti fiɛbi ŋ-ŋɔ maa, di bi lan tu ni a damdi tiŋa. Ma gba, a gba ni ku nya ni zaya shɛm, a di bi tu ni. A daa ku damdi baanjira. N bɔhi a, a ku damdi baanjira? M ba, ma baanjira ka a yɛli. Ni bo? Ma baanjira ka a yɛli. To ka a yi maa na, a nya ma bee a bi nya ma? A yi nya ba. Ka a nya, bɔ n-tu ni a niŋ? A nya ma maa, bɔ n-tu ni a niŋ? A ʒini a puhi ma dasiba. Ti nya ma. Ma mi na pun ku be yili ŋɔ, a ni nya maa ŋɔ, di bi lan tu ni. M bela, m be kala ayɔbu na, a gba mi ku niŋdi binshɛɣu. O ni ku puhi ma maa, ma man ti zaa ka o puhi maa. Ka daa bi mi ni o bi puhiri ma, ka n yɛda ka o zuɣu bɛ a jɛma puhigu maa kɔŋko din ku kani maa, di bi tooi kpɛh o buɣim ni di zuɣu. A mi ya ka o niŋ bini maa muug o noli la ka o yɛn ŋubila kuruchu maa, ɛɛ damdim tiŋa. Yaa damdim tiŋa laa ka n yɛr a ŋɔ maa. Nyɔŋ ni ka duusi n-dimdi o maa. Damdi ma. Gala lan bini. Di ku be gala, gala lan bini. Chama. Oi! Natasha! Tiŋkpaŋa ka a chana? Ti niŋ malila paati paati. Di viɛla. N ni bɔya ŋɔ maa, alaafee ka m bɔya maa. Di saha m ma bi zaŋ yɛtɔɣ shɛli ni yɛl o maa ti a bee o? Yɛtɔɣ bɔ m ma bi yɛli ma n shɛli. M bo, mara zuɣu ka ya yo o kɔbili ni maa. Ŋuni n-che ka a dihi ŋun chani gindi ka di a sabira latalata maa? Ka daa kul deei o chani gindi shɛm maa, di ka a tɛha. Domin n yɛli a ma yoo chɛ ka lahibali paag a, kaman di a ʒi o maa, di mali ma gobaligu pam. Iin, m bi gbihiri di zuɣu. Domin a ni paai shɛm ŋɔ maa, di tu ka paɣa mali ti paai kaman a ni paai shɛm ŋɔ maa, ka bela dunia ni. Ka o ba yili lahi maa. A mi ni ʒiya ŋɔ, nyin ʒe ku chaŋ chaŋ ti ku zaŋ doo kpɛna yili ŋɔ nti puhi ma, ka yɛli ma, Yaa a mini ba mini o ku be sambani puuni. Ayi, di ŋmani din chɛ. Ka mi ni saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa, saha maa lahi yaɣila. M ba, a ni be shɛm maa, man dii ka saha o. To, to ka m bɔri ni n yaa, to a ni ka saha maa. Saha ka a kama, to lahi n-nyɛ saha maa gba ka di ka saha ti a. Biɛɣuni neeri ka nyoo zibiri maa. Dabisa n-chani maa. Dabisa maa ni diri maa, goya gba m-piiri maa. Goya maa ni piiri o maa, yuma ni ka di kuni maa. To ka a bi zaŋ saha ŋɔ maa m-bo doo yili n-ʒini dɔɣi bihi, saha din ka a ti yɛn zaŋ li ni a mali ti lihi nya nyin daliri lana, ka ka o ti bɔh a ka a ʒini doo maa yɛn dɔɣi bihi. To ka m bɔri ni n yaa doo yili di malila saha saha. Saha mi pola di Duuma Naawuni yaa. Di kɔtomsi chaŋ tiŋgbani kɔgbaŋ. Di pola di Duuma Naawuni ni di yɛn ʒiya guli dabili kam. N yɛn ʒiya, din bi ʒiya, din chanimi. To di zuɣu m baŋsiri a mi ni a baŋ zooi dabisi ŋɔ yaa. A yi bi bo doo na ka n zaŋ a zaŋ ti doo maa, n ni zaŋ a ti kpa churi o zaashee. Di naan maa a ka a suhu yuri li. Di zuɣu n ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a m-ba. Ŋun na mi n-gbaai ti nyin lala ka nyin ti gbaar o tiri so, bɛ gbaari tirila biŋkɔbigu n-nyɛ o. Hal biŋkɔbigu gba, bɛ bi lan gbaai tirila a gba, balle daadam ka o ʒiya ka o ni ʒiya ʒi shɛli ŋɔ, ka a ti gbaar o tira ni ni wula? Di bi nya ma ni. Kaman m baba, a yi diri fiila, dabiɛm ni tɛha di mali ma mi. Kaman a maŋ ku mi ni kaman ni ku zaya shɛm maa, m biɛhigu ni n karaama di bi tu ni yɛn kuli doo ka kuli do chɔɣifu. So baŋmi ni n na ʒiya ŋɔ, a na bi nyɛla n daliri doo. Kaman do so ŋun na yɛn bo ma ni m baaba o na bi yina. Di zuɣu ku maai maa maŋa, lala doo maa yi ti yi polo ka so n-yɛn yɛla. Natasha, Do bɔɣinli ka nyɛ kuli lihi yiŋɔ pɔri ka zooi ŋɔ maa zaasa. Natasha, Ka nyɛ kuli lihi di puuni ka bi nya nyin suhu ni gbaai do so. Do bɔɣinli lee dii bɔra. Wula? Do so ŋun mali kpunkpama yɔ? Aai m ba. Kara, to ka kara ŋun mali yila? Aai. Ka do bɔɣinli lee ku bɔri ma? A ni ka ni ʒiya shɛm ŋɔ maa, di bi tu ka doo yɛn bɔma ka di nyɛla kamani kɔnyɛkɔnyɛ doo. Kamani ni ʒiya ŋɔ, m bi bɔri do so ŋun bari cheche. M bɔri do so ŋun bi bari moto. O mi bi chani tiŋa. Kamani ni ʒiya ŋɔ, m bɔri do so ŋun yɛn taɣi loori ni. Ka tom lan gbubi foon shɛli bɛ ni booni ni screen touch. Screen touch. Yɛli din ka bɛ booni ni parisibu. Kaman bi kurili, ka m ba maa kuli lihiri ma bi kurili nyɛmi. N so bi kurili ŋɔ di tu ni a yɛn bo doo ka doo maa ka o gbubila parisibu. Ehe to dini dini ka bɛ booni ya mani ʒiɛɣu ka suaga n-lan nyɛ mani. M mi lan pa shɛta ma ŋuna dɔŋ ni kpalim ma. Ai! Di zuɣu ku maami a maŋa. A noli yɛn pum kaman bɔŋɔ ni biɛɣu kam ka take away dini yɛn kpalim a tia dini yɛn kpalim a koko. Ka n lan bɔri ni n yɛli ya, kaman a ni kul nya ni zaya shɛm maa, di bi tu ni a diɛmdi ti yi polo ka bɛ yɛli ni o ni ku ni nɔhi ka o diɛmbu maa zaa n-ku pɔŋ kaman ka o pa so. M bɔri ni a diɛmbu ti yina ka sokam baŋ ni kaman yes, a diɛmbu m-bala. Kaman ŋun gbibila a foon ka so m-be loori ni. To lala nir ka m bɔri ka ʒiya ŋɔ. Di zuɣu ni chɛ ma ka jaaja ka n chana ka lamlam mi ka n chana. Haba m baba kaman ku nyama nyama ku nyama m baba le kaman baba ama maŋa kaman a ku dɔɣi ma mi. Di saɣaya laa doo ka a bɔra bee? Laa doo ka m bɔra. Laa doo ka a bɔra. A di ŋuna. A mali yɛlimaŋli, di gbaai m maa. Domin gba di ʒiya o bi bɔri ni bɛ ti yɛn yɛli ni n diɛmbu m-bɔŋɔ ka o yina ni chɔɣima ta. N gba bɔri ni bɛ ti yɛn ni n diɛmbu m-bɔŋɔ ka daadam kam yuhi ka o puu shiri maai. Sokam bɔri ni o nya o gba. M faaŋa. Di zuɣu yaa di viɛla. Ɛɛ lihima ka n lihimi sɔŋ ma. A yi daŋ ma la nyabu ka n yi daŋ a la nyabu. A ma ti zaa ni di pun bɔri shɛm m-bala. Ai, lala kaman di bɔri. Ihi! O ni bɔri ŋɔ piɛm ti vuhi lɔŋ noli. Vuri ŋmaaya, vuri ŋmaaya. M bi mimi, m bi mimi. M pɔŋ a pa baŋ ŋɔ ŋuna. Ɛɛ, di zuɣu chɛli n taali. To, naa n-deei suhu. Ami, ai, ai, wai, naa n-deei suhu ŋɔ ŋuna, wai, hali Naawuni kpibila n-deei gba, n gba paɣiya, wai, wai, n dɔɣi bia ka o mali ti zaŋ ŋɔ, ka, ee, Naawuni bi lan deegi o suhu, ka lan deei bɔndali. Ai, o ku bi deei gba ka bɔra ŋun chɛla. Naawuni yi ku bi deei suhu, wai, n dɔɣi bia ka o ʒiya ŋɔ, ka Naawuni ku lan deei suhu, o bi lan deei ŋun chɛla bɔɣa lan bɔra. Bye bye. To. Bɔra, ai. Pupɔŋ ŋɔ m pa grant a maa. To ku yɛli tɔɣ shɛŋa maa, din ku zaŋ jinjam ŋɔ maa yina ni n naan gbaag o gbuna n-kahi li laɣim daba ŋɔ maa, a di ka buchi. Pumpɔŋɔ lala ka bɛ kpalim sɔra ko ko A kai. Kpata mali zaa paɣisara sɔrila dina. Bɛ zaŋ li yina ŋɔ maa ka a nyari lala ŋɔ maa, di ti farila nina. A zuŋɔ bipola ŋɔ pirigili bɛ ni zɔnzo ŋɔ maa, ŋ-ŋɔ maa n-fa bɛ nina ka bɛ ʒi maa. Akai, di saaya ka a zaŋ ti ha maa lan deei m-mali zali ya, yi ni yɛn deei o kamina hal yi ka gba nyɛ kɔbigi o yaa. Yi zaɣ bɔŋ nyɛ ya ka di tila ni lu zuɣu a zaa na dede o kana mali zani ko na bo yɛlɛ ko mali sa ŋun ni ti lu zuɣu bula a a bi mali yiya kala laa maa a chɛhi na ka a ti mali ma shaawara pɔi ki yina n mi ya ki na n kana Ni ka ka n lee yɛn yɛ bi biɛlim maa di zuɣu n-chɛ ka ti kana maa. O. Alaafee. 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 Dini n-nyɛ dini? Din kani ki yina? Yaŋɔ. Yaŋɔ. Ka yi di chihiri ni nyɛ moto chia ka o zaŋ ya na bee yi sheela boori ni? O ti sheela boori ni. Ka ba alaafee? Eh, alaafee. To, din nyɛ dini? Eh, Natasha ka ti di bɔra. Ŋuni? Natasha. Natasha. Eh. Natasha, yili ŋɔ paɣasaribili maa. Ka yi di bɔra? Eh, mani n-ku bɔri o ka n yi kpɛri lana m-bɔri maa ka n yɛli ba yɛli ya biɛlim maa yili ŋɔ. Di zuɣu n-chɛ ka ti kana. Wa. Bɔri pa taali. Eh, Tasha! Tasha! Pa. Tasha. Eh. Bani kana. Ne de nyin ka bi bɔra. Ka ya yaa yina ti de n nyaba a mi bi yɛla. Mi ban ba. Wai! A shiri mi la bi yɛla? Ɛɛ, m mi bi yɛla. M mi bi yɛla. Koi! Nyini! Ba ba wula ka a niŋ hali ti mi ba? N ba ma mini ban be sambani polo maa ka a mi daa yɛli ni n che ka doo yi polo maa na ka m ma mi ya bi kamna. Wai! Natasha! A da ka diri nya bi o. Ai! Ka ai la wula ni na a bo dabba maa na ban bɔŋɔ nim ka yi na chaŋ ti zaŋ maa na. A bo do a bɔra ŋuni to n yihi ma bee n yi chaŋ ti zaŋdi ban bɔŋɔ nim na. Ban bɔŋɔ maa bina yihi bi maŋ bula. N ba maa ti ku lihiri so ŋɔ ka biɛɣu ni ka o sa nyɛ. Koi! Ni ban bɔŋɔ nima. Tasha! Ti ka diri nya. To Naawuni zuɣu a nyɛ chɛma lulu ni mo n saɣi ti a mini ba biɛhigu Naawuni ŋun nyom ma buɣim. Hali n yi je a gbaya ka n zaŋ a n kɔŋ kpaai Pɛturɔvia ka chɛ ma chisi daba ka a di n-kabi n-lu tampilim din mali a barika gariba n zaŋ a ti bambɔŋɔnima. Wai! N ku ʒe ni suhu yini ka a ti kana a ti gari ma chini bɔŋgo. N zaŋ bambɔŋɔnima ni a ti gari ma chini bɔŋgo ka bɛ niŋ noombila noombila ti deechi. N kpɛla yo, man mini o ko gba ka di ti nyɛla bɛ zaɣ bɔbu. Ba to pumpɔŋɔ ŋun ka a yi ni n-zaŋ la, n zaŋ la ka a yi ni naai ba. N je, n je, n ku saɣi di nyɛ di pirim ba bɔbu ban zuɣu yaa, n je, ŋun sali lee jɛndi bɔra maa. Ee, zaɣ waɣila o, gɔbu kpɛm o, ɔi, naa zuɣu zɔri, zɔri wɔbu danja n-nya, wɔb barina n-nya, yimiya yi ŋɔ. Kai kana maa ka ti di voobu n vama pam laa na ka di daa din be ti pa niŋ loori ba maa na. N yi kpɛri laa nim baa din chɛ ka n zaŋ ba ni bi ti leei m bɔŋɔ. To n chɛ n zaɣisimi ni nyini ni ni ŋun noli mooi ka bina gbaali nyɛ vɔɣu sheegi m be saɣi n jɛm bia maa yaa baya ka n zaŋ o ti ti saranim ka bɛ tooi deei koko pata. Naa zuɣu n maaya barika gani n zaŋ o zaŋ ti ya. Yini ba ku shɛba maa yina yihi man bula. Ba na a yuuni ŋɔ kama ti ni nyɛ shɛtanim maa, a yi bɔrila jirambiisa ma ni tooi m-me li zaŋ ti a. Hal loori ka a bɔri gba, ma ni tooi kuli n-dali n-zaŋ ti a. Nyini ŋɔ moo. Naba a yuuni ma ka n chani shɛm ŋɔ maa. Hei! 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 Chama! M bi bɔra! Kɔi! Nyini! Hei! Di mali see ma noli! Hei! Hei! Chama! Chama! M bi bɔra yi mini o! Hei! Nyini! Chama! Ka a nyɛ yɛtɔɣ shɛli! M bi bɔri yi mini o! M bi bɔri yi mini o! Nyini! Chama! Ka yi yɛn ni o leei bo dabba na, bambɔŋɔ maa ka yɛn ni o chaŋ ti zaŋ maa na. M bɔri dabba maa ka lala dabba kam bɔri ma, pa bambɔŋɔ tatabo ka yɛn ni o chaŋ ti zaŋ maa na. Di pirim bambɔŋɔ zuɣu yaa, o chani ti o yili, o chani ti o puuni ka ʒiya. Ka a lee zaŋ o niŋ a paɣa bee? Di bi nya o ka doo yɛn di so ni o chaŋ ti kuli bambɔŋɔnima n-chɛ n-zaɣisimi ni di wula. Aa! Wula ka n yi ni tooi m mali zama ka ku tooi puhi gbariba? M mali zambu ka ku tooi puhi gbariba maa ŋun yaa n je li zuŋɔ n je n ti ku niŋ n je n zaɣisimi n je mi ka tim. Dinzuɣu ka bia lahi kpɛra yili o ya bahi kabisila bɛ din bi yihiri ba ŋɔ to bɛ noya ni ni niŋ ba la bɛ kpahi noombila noombila ti deei chi n kpɛna ti bɔhiri ma Natasha yaa wai di ku niŋ n guhiri bɛ labu dana ya. Dodo tan ka nyuma tan ka mi ko ka yuli ni ma swagi shasha yuli mani aba nyama ni ko ma combination ka ni sha sabi ni combination ndo ban bani ya kana ka jela so na ma ku sala zo sa kan kana ma o man baban ya ku san yi to she tun yi to a shi ma shan kuma un ku san zolma Ka biɛri ni nandahima ka di mali ma. Dini n-nyɛ dini? Yo, kuli n ti na ku shɛtam shɛli n diri ti maŋa. Kaman n ku diri ti maŋ shɛŋa ka di biɛri m baaba na ka m baaba yɛma ni m bom li. Ka di ku dimdim baaba biɛɣu yi ku ne m baaba yi ku lihi ma o niŋgbuna ŋubi n tiri ma kaman yaaʒi ka bɛ tu n-cho n-niŋ ʒi o ka o ku do ma kirikiri. Ka n daa yɛl o, N zo maa ni, yo n-nyɛ tinim ni ʒiya ŋɔ, ka ŋɔ tasaha na tu ni tinim bo dabba. N daa yɛl o, Mala nyama ti ni na yɛn dila timaŋa na ŋ-ŋme live kaman Saadia baŋ ni tinim ni ʒiya ŋɔ maa, tinim bɔri ni n kuli ma neei n-labina ka tinim di timaŋ pɔi ka o naan labi chaŋ. N dɔɣi kaman kaman ku lihimi n zaa kaman n baaba yɛla mali ma tɛha pam. A suhu zaya ni Ma o yɛla shɛm maa, ma yɛn niŋ ka o yɛla maa. N gba zaa ni kuli ʒiya ŋɔ laa problem mali ma. M baaba kuli zaŋla doo yɛ bɔbi bee dɔɣi n-doli ma. M mi ni shiri yulli maa yɛlimaŋli m-bala o ka che o bɔri ma mi ka yɛli ma maa. O ni bɛ ni dɔɣi ti maa ya. Bɛ dɔɣi ti mi ni ti ti dɔɣi bɛ yaansi. Di ti ti kuli dabba n-dɔɣi bɛ yaansi n-ti ba. Dini n-chɛ ka bɛ dɔɣi ti maa. Bɛ ni yɛrila shɛm maa, di tu ni a wum li. Doo yili kundi paɣa paɣisaribila di tu ni a ni ʒiya ŋɔ, di tu ni ŋɔ time zaa ti zalisi di be dabba ya. Ka chɛ ti ni chaŋ gindi chandi gili shɛli ŋɔ maa di bi niŋ. Man na ye neen shɛli ʒiya ŋɔ m baala gbɛri ma la di zuɣu. Bɛ ti doo maa, man ni ʒiya ŋɔ hali gba man ni bo dabisili kana ka chaŋ ti puhi o doo maa. A'a. A ka piri o ni. To amaa man bɔrimi ni n yɛl a, kaman ka mali Natasha fiila ka a diri ma, ka n yɛtɔɣa ka a yɛri ma, kaman bɛ ni ti bol a ni paɣa, n ku bol a ni paɣa, di tu ni kaman wula ka a shiri wuhi levels ka bɛ shiri baŋ ni paɣa n-nyɛ a. N doo man bi lahi doli shɛta, n nab man bi lahi doli shɛta, naɣila dɔŋ. N nab naɣila dɔŋ. So man di mi ni kaman ni ni yɛla yɛtɔɣ shɛli maa gba ni nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn sapɔɔti ma ka ti ka ti tuhili a yɛtɔɣili ŋɔ. Amaa gba ni ti yɛri ma shɛm, m baŋya ni ka ninvuɣ maŋli n-nyɛ a. N nab n so m baŋya ni ka ninvuɣ maŋli n-nyɛ a. A nyɛla ŋun yɛn chɛ ka n lu tiŋa. Natasha, Naa n-deei suhigu. A bi nya ɛɛh ma ɛɛh bazaŋgɔra nim maa, lala dɔŋ nim maa ka bɛ doli hali ti kurigi nti paai bɛ ni paai shɛli maa ka ka doo yili maa. Kaman doo maa ni ʒiya ŋɔ ka bazawura, kaman man ku saɣim ya bazawura, kaman this time ŋɔ BM na nyɛ tinim ŋuna. Tinim yuli na booni BM. BM na nyɛ ti. Bɛ ni be hali shɛli ni maa, eh? A ni be hali shɛli ni maa, lala hali dini ka bɛ lahi be hali nti lɛbi bazawuranima. Pala kaman bɛ ku yiɣisimi na n-nyɛ bazawuranima. A hali ni maa ka bɛ be hali ti lɛbi bazawuranima. Man bi mi ni ni nyɛ BM maa. Di zabirami amaa n doli suhu soli. Saadia nyɛla ŋun yɛn suhi soli n-labi nya di mi ni yɛn kamina ka a yɛli ma yɛlimaŋli. Amaa ni ti yɛla yɛlimaŋli n-nam ka a labisiri yɛn suhu tiri ma ni suhu soli ni labi n ya maa. Amaa ka m bi mi ni kaman n zuɣu kpiɔŋ la n-nya ka diri nya a ŋ-gba chimla a zunzuya n-zaŋ ŋubi ni paagi nya kaman biɛrim ŋɔ ti tib o maa di tu ni a zaŋ. Whoa, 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 I was picking up your clothes in the closet. I was about to throw your jeans in the washer. Till I saw a piece of paper saying Tasha. I gotta say, I found this a bit shocking. It's some receipts here to say you went shopping. You bought some Nike shoes, but why you buying stockings? Boy, how could you lie to me? Thought you would die for me. I'm not accepting another apology. After 3 years, I'ma let it go. Can't stand around crying no more. Got your bags packed sitting by the door. I'ma leave your heart broken on the floor. You gon' be in. Alaafee ŋɔ. Eh chaɣ ti nyɛ taba o domos. Kari, tɔn lahibali. Wai, awumya, ya manjin ka ti difiya. Na, Na. ti jalinsi maa, Na. ti jalim balibu. Na. Na. Paɣa ni bihi. Na. Na. Malibu bɛ wula. Na. Ti gbihiya. Ɛɛ, gom biɛni. Me gba gbihiri yiŋa. Naawuni yi kɔni. Naawuni sa. Alaafee ŋɔ biɛni. N waya alaafee biɛni. Alaafee biɛni. Paɣa dee di ka yi se ʒini kpee bee? A te ma ku mi o yɛltɔɣa ku ti a lan dam o la to yɛlli ka ti lan nya ma. Eh, o domos. Gbɛra. Eh, ni kamana. To. Alaafee kan kamana. N wumda. Yɛlimaŋli wai suhupiɛlli lahabali mi ka n dii n zaŋ kpe a ŋɔ maa. A ku nya m mini di Aliya ŋɔ maa. To n zaŋ o m kana ni n ti di ni n ti awɔda. Eh, n ko n zaŋ o m awɔda n ta di a kpaŋmaŋ pini. Eh, di zuɣu paɣa pini tibu kaman kubu di n ka ŋɔ maa ni. Di zuɣu din ku tahi ti na m-bala. Di zuɣu di nyɛ shɛli kam zaaha. Eh, eh, ya di nyɛ shɛli kam. Eh, tɔɣa maa dina bɛ ma zimsim ni pam la ʒini maa. N ʒini wula bɛ daa la paɣa pini ka wula n-lan nyɛ n ʒini maa. Kaman wula paɣa pini? To, to n wumda. Ah, to ka di gbaagi na ti tima ka babili maa. Bɛ tiri ninsal pini la, kaman wula pini. O domos, paɣa paɣa ka n taa. Ka wula bala? Paɣa ka n taa. Eh, a ni deei ka a deei, a ku deei ka a deei ka n kuli. Bee ku tooi ti a la pini. Hoo, a ni yɛri shɛli n deei ŋɔ niŋ n dundɔŋ ŋɔ ni, n wumsiri bee? Ya paɣa ka n taa, n ku yɛli ni a deei n dɔɣiri bihi. Lala ka n sani na ka n ka ŋɔ maa. Kala Aba, di bi gbaai, Naawuni zuɣu di bi gbaai. Ka n yɛn tima paɣa ka ti zaŋ bɔŋɔ la n yi kpɛra naa zuɣu ni galim ma n mi na nyɛ bihi hali n zoona hali ti taai ni zuŋɔ ka maan tabi shaawariti ka a ni di yɛn tima paɣa maa a di bi maani ma shaawara eh ka ku ʒiya ka ti ku bili mɔna ka tirata nyaaŋa gbali maa alaafee bala ah odomos maa di bi tu ni a yɛri lala domin a gba mi ni pini bi tiri ka maani shaawara ka niri ŋɔ yɛn ti pini ka lahi n ʒe ni a mali a yɛn ti so pini maa shaawara mari ŋuna di ŋmanila di a je o la tibu m-bala a naawuni yɛn sabi a laara wala maanila shaawara ka sabiri laara n to laa tibu ka n tiri a ŋɔ maa Ka a yɔba, amaa pin shɛŋa beni di yɛn ti di tu ni a niŋ saawara pɔi ka naan ti. Domin ni yɛli ŋɔ maa, o ko n-nyɛ a bia. O ko n-nyɛ a bia. Ŋumbala maa kani, Natasha. Ah, ka Natasha ŋɔ n-nyɛ o mi ka zaɣisi bee n-chihiri o. Eh, ka bi zaŋ Natasha na ti tima ka zaŋ ŋali ŋɔ maa ti tima na ni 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 niŋ o. A mali man buma pam. O Natasha o malila zaashee. Ni dana bala. Eh, kai, yin. Ni dana. Kuku ni nana, na di na nyaŋ kili. Di zuɣu. Kala yɔ. Naa zuɣu ŋɔ maa ŋɔ ku tooi deegi. Naawuni zuɣu. O n yini ŋɔ ka polo. A ka ti zaŋ tim n ninni. Ai ku a di ku deema a di nyɛ shɛli kam o malila limuti gba o ni dihiri limuti n taai o limuti ka a di a mali lɛbigi. Naawuni gum ma ni ninsal remote. Naawuni gum ma ni ninsal remote. Ka na yi taai pini a yɛn zaɣisimi. Mini a ni be shɛli ka ku taai pini Odomos ka a zaɣisi pini maa ka di kaai vi. Man chɛ lala, a yi taai la pini a yɛn deei a ka a deei a lahi deei ka a deei kaman kuli. Eeh man man paɣiba man a gbubi ka o mi taai ba. Nyama, binshɛɣu ŋun beni yaa a yɛn tiri shɛli mali shɛɣu gba. Amaa pii ŋɔ maa ŋuna naan gafara Naawuni kum. A ku mali n nini taɣi a pam ka a ti niŋ shɛm ŋɔ maa. Domin lihimi ni a ni nya yi kpɛrila maa yi taai pina a ni deei a tooi gbubi o ka a ni niŋ shɛm ŋɔ maa a mali ma. Nyama Eh? Timna a tima la. Dɔri pa taali. Chama chama no daa wo bi bɔra shee dɔŋɔ laa ka a niŋ ka bi zahira maa. A yɛli ni a bɔri doo ka bi zahira a nyaya. A bi ŋali. Zaŋmi a bini chama. Ti sab ti yi sɔhima yi zo yi di sa yina n sabila kom paaya ka biɛɣu ŋɔ nyɛ maa ka yi ku niŋ nimmoo ka ti sali ka kuli bɛn mali maŋ wɛsira n baɣasiri gbunni laa ŋɔ maa di gbunni ŋɔ tiri di sa gaadiri ŋɔ na. 5M music, yeah, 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 yeah. Gadam fans, yeah, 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 yeah. Muhammadu, yeah, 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 yeah. Koko kawula, koko kawula. Itini sel ni matuba papia, natuba tali mamajia. Isela no sunu karabora. Gadam nation, we are the winning team. So no turning back. Gadam nation, we are the winning team. So no turning back. We came from far. Kamanyita, dimba saiyata, ninin tilebga nindiyata, izuna tumtale. Gafara. Gafara. Eh gam. Eh gama. Bishin ba. Baba. Eh. Kana ya. Eh kana. Eh. Kana ya. Marhabu. Wai. Tana biya tumani. Yung biya wula. Yung ma za na dabsa da nabu. Babu ne bi na. Jejbe gombia. Gombia. Ma ya pa bu ba wa na ka pa wa. Ana ka pa. Pot kaya ko mama. Eh yi da ko ma de da ma bra ye wansi ni sar ni ma ni me za maldi. Afefie bon brown. Ba zo kan ku kera. Gafara gafara. Zo kan ku kera. Eh zo no ni mo ya. Eh ba lafi Natasha kan da. Ne Natasha. Natasha. Lala. Oi, lala. Oh, don wa da viala. Yes, I'm. Oh. Eh, ama mobital. Mobital. Fam. Fam kan yelma. Donc quoi là? Oh, ba fo. Eh. Oh, de bien. De bien oui. Eh, de bien. Karma ya pangba ma. Bo. Wa de mun yara kanku, de bien. Yen na kan. La ba tan le da la Yunis non dan da piano. Am am atam slash na ma. Eh, am bien bien fam mi. Eh, bien fam. Oh, de bien ah de. War na nyara de nyesham. Oh, fo wa ma min ba tan na re to. Su bin yara kanku de zan kwan na. Na da na mu. Ku na. Na. Ande nyamyo. A fam mo. Eh, ma mo ma mo ba ma an yar shawa ba. Abba zore. Kan yi kulan kong. Ayina pino gbadin ko zan chatiti de. A fama wi bon de par jani. Ko me fam mata. Kar de bien vient ya ka gbo. Ka tu kulan bo ban yara lola ka de da bobli wo ma. To ka chala Ka fom di sani ŋɔ. Amaa nyin gba di mi nyɛli Nokia, Nokia, Nokia Aisha di. Din parisirila bɔŋɔ bee? O, ha, ŋɔ ŋun ku dihirimi a ko n-zaŋ. Oo, ai, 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 ai. Din daa mi nam a one, two, this daa mi a, ɛhɛn, din ku, din ku sab. Ai, gbubi a bini. Labisi suo. Labisi suo. Labisi suo. Ii, domin ni yɛn na labisi suo maa yaa. Ee, din parisirila baya. Ka, ka da ŋɔ ŋun Ehe, ehe. Tom bia so yɛla n bɔhi ŋɔ maa, Natasha, o malila wɛzali kpana n yili ŋɔ ni ka di pa ni doo ŋun gbubi fom ka di nyɛ fom shɛli din parisiri la bɛ ni mali nuhi n-lihi di tɔhiri shɛŋa la. Di pali lala doo maa gbubi li mi ka naan yi tooi kpɛna ti bɔhi o yaa doo kam ŋun gbubi foon ka di dihiri kaman a ni dihiri miɛummiɛu ŋɔ maa o mi lala doo ka fiila. Tɔ di zuɣu labi kuli. Di nyɛ lala. A mobile shɛli ŋɔ maa di ku tooi nyam bia maa yaa. Di nyɛ lala phone pasira maa m mali li. Tɔ ka di bia. Di bela yiŋa m bi. A zɔri ka su bɛ yiŋ mi nyɛla suwa. Ai da yi maa yɛtɔɣa maa yaa ni dee chama di nyɛla a ti dee n nyɛla fom shɛli parisiri maa nyɛli labina yaa. N nyɛla phone shɛli maa man ya ya lala phone maa. A ku bɔhimi ni a ku chɛ o maa. Ai zɔri n je naŋgban mali nyin naan di mali li nyama eh nyama Dagbaŋ yɛn ni niri yɛn taai zipiligu a lihirila o zuɣu ni eh damlimi damlimi n labina yili ŋɔ a gbaai la bee to chama to ai kai kai cham kai n bi bɔri ni n nyɛra chama zaŋ a bin chaŋ to chaŋ zaŋ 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 a bin yi Ni ni wula? A ka ka a ka pasira ka bɛ yɛn ni dee di ku tooi nyam bia ka a ʒiya ni a mali sima noli. Ni ni wula? Chama chama m bi bɔra m bi bɔra chama a ka yiko chama nyin na mali bula ŋun noli yooi ka jiŋla yɔri ŋɔ chama shee yoo a lahi yina nyini a bi yo ʒe ba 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 yoli. Yiwa kpɛli bɛ ka nudiri dɔɣu maa yɛm ka kahi tira. Chama a ka a paɣasira ka bɛ yɛn ni bɛ di ku tooi nyɛ bia ka di nyɛ kikashi yɛltɔɣa. To chama to ka yaa nyɛli. A lahi yina yi to to n ni chɛ bua to chama shee nyɛ o. A ba niŋ o bia ŋɔ yaa. Zalantiri na timma timma kom kom timma kopin jinvɛŋ ka o nyuri maa ku ʒiri ma n kanna ai Kupolo ka yina yo. Ai ya ku ya chene ku zaŋ ti napɔŋ ŋɔ sa. Jɛri kom maa na puuna bɛ Ni wula? Ya na puuna bɛ kom maa ni. Ana bo ana puuna. Ti kpira la nya. Pure water n bala ka yɛn ana puuna. Ana puuna ana puuna kari. Aka. Ana puuna ye ka kom maa ŋɔ nyɛ ndiema daba ne ne baba. A min nya ka mali kom ka mali ka niŋ ana puuna. Ka ka ka. Dɔn nyɛ kom maa daba ne ne ana puuna ye kari ne man kula ni. Mba a min da pure water ka ana puuna bɛ ani. Ya ana puuna ye kari pun yan kula n da. To ana puuna kari. Gba kom. Ana puuna kari. To a yi to ŋɔ maa ka ana na ka yɔŋ ni zaa ka sokam bɔri ana puuna. Zɔri wula? Pure water ka ala yɛn ka ana puuna bɛ. Ka bɛ ana puuna maa. Ka bɔri ana. Wei ŋɔ puuni naa ni yɛn siɣisi sarati shɛli kam Naawuni chaɣiri shee ka a mini a daŋ. A bi nya wumsibu. To n yɛrimi Naawuni zuɣu a bɔri ma yu shɛli ŋɔ maa. N naŋgban ŋahi ŋɔ la. Naawuni zuɣu yuli ŋɔ maa. A zaŋ paani suhu pahi. Ka ya wula ka a yɛli ma? A baŋ ni tooi nya yi lɛbi ya ni yɛli shɛm maa kam. Paani suhu m-bala, yɛli di bi bɔri shɛm. O nina miri tab kam ni o nina. A ni bɔri ma yu shɛli ŋɔ, a bi niŋ a yɛda. Baana puuna Naawuni di suhigu. Ya di ka kpe o taba ni. A bɔri ni n daba a sɔɣu ŋɔ mɛ. Naawuni zuɣu ma musiiba yaɣili a, ka n ku ŋmaligi kpe ŋɔ maa n-lo ŋɔ kpali ka n ti dabi sɔɣu ŋɔ bahi ka chaŋ n kpɛri. Chama! Bɔri doli ŋɔ. Binkɔbigu ŋɔ. To amaa ni chani maa, n ni moli tiŋ puni zaaha, Naawuni so ku lan daai binshɛɣu. Naawuni so ku lan daai binshɛɣu. Ɛhɛ. To amaa m bɛn chaɣili chaŋ yoli, a boli ma yu shɛli ŋɔ maa, Naawuni ni chaɣili chaŋ yoli, to a yɛn ka a kpɛma, n yɛn zaŋli m-pii dapuni. N zaŋli m-pii paɣa. A ku yaɣi a. Ka nɔri gba chɛfuri nyɛ ma, man bi lɔra noli. To di saha yaa baara pula naa di so chaŋ n dan pa. Naawuni ni bɔhi yɛn ti no ai na ai di niŋ ya n-bahi di chɛ ka di chɛ ka n ku ninkurigu a yɛli pun ai wula chaŋ n dan Naawuni ni bɔhi di nyɛla sima daa ba yɛn deei sima ka chaŋ ai man jɛ sima daa ka mɔri o nyɛba a bɔhi n yɛli sima o nyɛba ala pula Salaam alaikum. Saha maa di kani balima alaafee ka n deei ti mali zani to balima alaafee ka n kana ŋɔ maa n da balim ŋɔ maa n di dɔɣiri n ku ba to ka yɛlimaŋli ka ya yɛn deei n zaŋ o ka ti zaŋ yaai zaka paɣa bini ka n ku deei taa ŋɔ maa Di zuɣu ni ku zaŋ o maa na paɣa ka n deei n zaŋ na ni n ti taai o maa. Di zuɣu o bi lahi yɛn doli ma kuli yiŋa. Domin n lihimi ti nya ka di mali ma zuŋɔ yuma ayi n-ku bala ni ku lo noli. Zaka maa yihibu ti niŋdi ma tom ka n chɛ n-yɛli, To ka a niri shiri ka o laɣiri zakanim sɔŋdi ŋ-ŋɔ maa m-bala maa. Di ti ku mali di muɣisigu zaŋ chaŋ mini di n Duuma Naawuni polo. Ka ya yɛda ŋɔ ŋuna ni mali shɛli m-ŋɔ maa, bia maa yɛn ni zaŋ o na ti zaŋ yahi zaka maa ka di leei paɣ neema ka nyahindi n-taya. To din chaɣi n-kana m-bala maa. Afa ka daa yɛn ni a zaŋ o mi tiri ma maa ni o lɛbi m paɣa bee o? N ko yɛn yɛ dee oi. Ni n kunim na. Di zuɣu din ku beni m-bala m-bala mam. Ŋun mali alaafee. Wai! Alaafee ŋuna, ai, a mam a ni nya ka wum. Taali. Din tu ni n niŋ shɛm, di mini a ku yɛn ni a niŋ yɛda maa zaaha yoli, di tu ni n yo a sadaachi, n yɛrila n niŋ binshɛɣu ka di zani a sadaachi zaani. Ai! Din ku tu shɛm m-bala. Naawuni zuɣu ŋɔ ŋuna din ku deei, ai, Abba, a hal a ku bi ti gba, di saɣiya. Ɛɛn, di saɣiya. Wai! Abba! Ai, a bahi bɔrimi? Ai. Ai. Ayi, ayi. To, din waari pa taali m-bala maa. Eh, domin ni di din chaɣ n niŋ laa maa, yinim tooi mali A na yɛn suɣilo. zaŋ o kuli ka di bo dabisili kana kpuɣi o. Eh, wa, wa bi lahi, ni kuli ni chɛ ka bɛ zaŋ o nɛma taai na. Eh, o bi lahi doli ma kuli. Eh, di zuɣu kpaŋ maa maŋa. Domin anabi ni daa, anabi yini n-di deei anabaawanim maa foya zaŋ chaŋ suɣilo polo, paɣa ŋuna. Yi pun mi li, di zuɣu ku zaŋ suɣilo a kpa n sabi laara. Di zuɣu m paɣiya. N beni, n beni. N ku be di gbambili ni polo maa. N na be shɛli maa. O yɔi Aliya. Ee, Aliya. Ee, to. Yoo. Baba salamu alaikum. Gafara. Eh, garma. Wai. Kana ya. Marhabu. Marhabu. Ti maasim maa, yiŋ maa be wula? Yiŋ maa zaasa mali ba paɣaba ni bihi gbubbu naana naana naanabi. Oi! Ti gbihi gom beni m-bom kpaaŋa. Oi! Ka tiŋ kani. Oi! Chicha fuuru be wula? M-bo wai n-dee n mini o n-daa chani shikuru ti ni daa be V6 m mini o chaŋ hali ti ni daa V6 Wai ŋɔ mali alaafee m-bo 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 n zo m-bala ka mali alaafee. Baba, Natasha ka n ni bɔra. Ŋuni Natasha? Natasha. Oo. To, dee zɔri. Baba. A mali fom. Fom. Baba naan di so. A mi ti ni dooni fom shɛli zuŋɔ zuŋɔ. Zɔri, a tɔhi ma chiri waana ni bua kpe ka baŋ. Din kɔliri ka n yɛli maa. Oo. Baba, Nan gba puŋ ŋɔ la ka a ti ʒe ni a tɔhi ma chiri waani. Baba ka chiri waani. Bɛ bɔhi bɔhigu ka a ti tɔhi ma ni bɛ dooni shɛli zuɣu. Bɛ doonila fom zuɣu. Din kɔliri ka n yɛli maa. Baba, a ni boli li shɛm maa, ti mi li mi fom. Nyuɣu noli tia ka tili maa. Ka Zaki zuɣu bidibisi ŋɔ maa yi mali karimbaani. Baba, a ni di so. O ku diɛla asogo. A mi a mali li? N mali fom. Zaŋ na ka nya. Yɛlli. Yɛlli. Di sani ba. Tɛkino m-bɔŋɔ maa. Din ka ti booni tɛkino maa. Ka tɛkino ka di nyɛ din parisirila baya bee? Kurim taachi la. Ai, ŋɔ din ŋun yaa din dihirimi. Eh? Din dihirimi. Labisi su. Labisi su. Ni yɛn a labisi su ŋɔ maa, di malila daliri. Domin Natasha ni ʒi maa, o malila o zalikpana yili ŋɔ, ka m ma ni o ma ka ti mi li. Ka ba baɣi ti, ka bɛ mi ti zalikpana maa yɛla. Pɔi ka a yi kpɛna ti bɔh o yɛla, shee a malila kom shɛli din parisiri ŋɔ maa, ka a mini o naan nya taba hal ti naan tooi di fiila garigi taba. A mi kali ŋuna to a chɛbisi o nyabu. Baba m mi mini o m-bala sambani polo ka o yɛli ma ni n kpɛm na ti bɔh o yɛla. Di taali ka n kpɛna maa. Baba maa mi ni fiila fo ŋɔ maa n-tooi niŋdi call chani silimiin tiŋa. Eeh ka o mi bɔri din parisiri maa. Di zuɣu n je noli din ku beni m-bala zaŋ kuli. Yiɣisima, yiɣisi zaa. Yiɣisima. N gba phone ni nyɛ shɛm maa, phone. Chama, eh, chama, n bi bɔri, n bi bɔri laa dini maa. Chama, ti bi bɔri li yino. Eh, to gaafara n ba Ka kahi dibu. Ŋuni? Ye gaafara n ba parisibu. O, sorry. A ya paɣa parisibu. A yab doo parisibu. Gaafara n ba parisibu. A ya ka ya bɛ doo biriji. Ai, n ba, ai. Shejo. A yuli n bala maa, dama a ni zaŋ o phone na ka a ti yɛli ma ni n zaŋ phone shɛli din parisiri na. Ma ni boli a mi lala. Gaafara n ba parisibu. O ka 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 di wuhi ni a tum ma bɛ o. A tum ma ka yi bɛ o. Ai. Yɛltɔɣa ka n yɛli, m bi tu a mi. Yɛn yɛli a mi nyama, a ni nya n boli yu shɛŋa maa, hali ka n na m bom ba ka a yi zaŋ yɛltɔɣa ŋɔ yi sambani ni, ka n yina sambani ni ti chɛ ka bɛ ti ti wuhi m booni ma m parisibu. Naa zuɣu ni ni bɔhi shee ni kpe n-kɔhi. Nyini maŋmaŋ yɛn niŋ ka bɛ bɔri a parisibu. Kɔi! Naawuni ni bɔhi. Ai, baba, bɛ bi bɔri la. Naawuni ni bɔhi. Amaa yiŋɔ bihi maa n yaa bi pili ba fiɛbu ku yini yini. Bɛ yɛn chimi zaŋ mam niŋ yiri yiri yiŋɔ ni pili ya kubu shee je daa duuri wa. Gaafara shɛta parisibu. Kɔi! A noli saha ka kani ʒim mi, a nya Naawuni ni bɔh a. Naa zuɣu a ni nya a yi puhi chuɣu yuuni ŋɔ pam ban dɔɣi ma. A yi kpi ka bi paai yuuni ŋɔ chuɣu, a ku puhi yiri jiŋli shee yiŋɔ. Bihi ni bu a sambanni, nyini. Yi ti zaŋ a ninkura n-niŋdi yɛreyɛre din yo a samli, di pa shɛli ka nyɛ bi paani a bi paani ni be shɛm ŋɔ ka kpi. Sheegi ŋɔ. Shata parisibu. A nina ku piɛli ka a nyuna. Zaka koko, nyini. Naawuni ni bɔha, chim, chim nya, a ni kpi ka n nu ka a ni. N gba parisibu. A noli so n-taɣili ka bɛ o sisi m-bata. N ba parisibu. N ba parisibu. A nina kɔɣisi ka ruvɛt. Nyini. Suaga parisibu. A noli zaa ka kaleeshin miliki. Sapaɣa ni chaani. Shata parisibu. Parisibu parisibu. To ŋɔ maa ŋuna yɛn zaŋ n tu a ba lana. Ka ka wula jiŋla n yɛn gali maa mi gba mi n yi ku bi nya nira a ʒini a bohi o yɛla zuŋɔ ku paai dibata m bala mi a ni mi bi pali taba a bi mali a bi mali to ti chɛfili ka shɛm a be lahabali gbuni a gbana maa kana ka gbana maa yɛtɔɣa yiŋɔ yɛtɔɣa a be lahabali gbuni n ba kala ayɔ a n ba kala ayɔ a bɔŋɔ n bɔŋ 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 o molo bipuɣin ka o booni dee Natasha Natasha to o mini o zaŋ bi kpalim zuya gbuni taba ka bi nangbani zaa ni pani doo ŋun gbubi android phone din parisiri ka n yɛli ŋɔ screen touch screen touch ni bia maa pali ŋun kuni doo di pali laa doo ka n ba kala yɔbu shiri ʒi bia ŋɔ nyaanga hali ka di yaa ti saɣi n ba kala yɔbu ni ku dili ʒi ka bihi kpalim booni parisibu bi puuni mi parisibu to amaa n lee yɛri o gbubi a noli domi a boli parisibu maa ka o wum bi shɛrila suhu ni kpana goli ŋun bolli ka o nyu man yɛla mi to hali a ku mi nɛna a boli gba a chɛri ka o gari o ti ka yɛn ba parisibu o ku gili na ka a gbali dee ka a chɛ ka a nimdi tu a nuhi ni a o ti yɛn paagi maa gba dee n ku lan boli parisibu maa ka o ŋmaligi na ka n guugi Eh, la be o. O je o vi o ku kana. Ah, n waya. Din ku beni nyɛmi. To amaa lee mi gburiŋ ni di be n zani la a tariga. N waya, maa mi yi ŋɔ nachimba hali ka bɛ ni nɛma hali ti yɛn ni buli bala. To ku shia ka a nya. Nyama, bɛ ko n-chaŋmi yaa nti bo fooni yini. To yi ŋɔ nachimba ban yaa n-tooi bo fooni zaɣ yini. N mali tiri taba ka kpɛri o sara nti mali o goli la. Kpati kpati. Kpati kpati o yiŋ sambani. A ŋɔya eh, ŋmani pirisi yɛltɔɣa bee ŋmani pirisi daaloo ma tiŋ ku ʒila kpa. Kuli mahabila o ni daa kuli be loori ni n-kuli be n-gɔhiri gilinda ka chani mi la o loori m-bala ashe o haai la lala loori maa. Ai! A gba a be o a ni yɛli shɛŋa maa pali n-nyɛli. Pali ka a yɛli ŋɔ maa. Bin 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 niŋ o Sakawa, dɔn bi ko yi niŋ la n zuɣu ti N ŋɔya, n gba ni bɔri shee, n gba ni bo parisibu maa. Bɛ a dɔn. Ai, ni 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 kpɛni maa. Hoi. Ai. Yawa, a yɛ pini maa kɔrigu ŋɔ. Kɔrigu ŋɔ. Ni zaŋ kɔri maa kpe. Pini la kɔrigu ŋɔ. Lee lee ŋun yɛli ya. Ka ti ti ba ngula. Ti ba ngula. Ko ko ma jala ya an na. No, lee lee ŋun yɛli ya. Parisibu. Parisibu. Yisima yisima yisima. Wula. A zaŋ liɣiri maa tima ka n chaŋ daani maa. Ni di kanta fiki m-bala. Ni kanta fiki m-bala lihi ka ti nya. Kaman wala kanta fiki laɣa japaa. Ii ni laɣa japaa n nyɛli. Ni ka liɣiri ŋɔ. N giliya gari n gari ninvuɣ pia sani ka bɛ zaa kuli yɛri ma lala hali Naawuni kpakpa m ba maa ŋun di yɛn ni bɛ gbaai ma. Ka zuɣuri ayɔ maa yi zuɣuri ayɔbu maa bela di ni ka di nyɛ. Niŋ ma lahiʒibisi. Ka waya nyɛ laɣa japaa. Ii ni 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 ka zaɣ maŋ ni Ni di zuɣu di ku tooi di. Nimmɔhi yɛtɔɣa gbaabu n di yɛn kpe din ni gba. Ni di ku tooi di. Ni laɣa Japan m-bala. Ni, ni, ni sa zaŋ bia maa n-tahi ti ti di n-yihi m bali maa saka maa. Ka m bali maa yɛli ma ni di ku tooi niŋ ka n zaŋ o n-ti o lala ka di o bo binshɛɣu zali asarachi zaa. Ka zaŋ lala laɣifu ŋɔ maa zaŋ ti ma, gbaŋ ŋɔ maa. Ka di ti leei laɣa Japan. M bali maa zaŋ ŋɔ maa ti a? Naawuni zuɣu ŋun sa zaŋ li ti ma. N to a nyɛ n ŋɔ maa zuɣu ka n sa ya yaari tum lala maa. Ŋun zaŋ o zaŋ ti a ma yoli m-bala. Liɣiri maa di ku tooi di. Di saha bia maa ti lab o ma. Ti lab o ma. M bala maa, man ka a ŋmɛri fo waa naai. Saa kari wa. A bi mali. Naanzuɣu a bi mali. Bɛ di ku gbaai ma n-dahilahichi di dola. A bi mali. Oi! Ka bɔhi wula, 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 wula zaa ka di o zali ti o maa? A wula zaa ti lum maa, ti di chɛ o ʒili mari di so. Ai, di saɣiya, di saɣiya, N saɣibu. eh, n waya, eh, Dagbaŋ, a nyɛ, eh, ti bi nya samli, nyini n-nyɛ samli maa, man bi nya samli. Di zuɣu di lan yɛli li. Ah! Mani n-nyɛ samli wula? Eh, a ka wula? Man bi nya samli domin, eh, a gba lihirimi. Din chaɣ n yɛn yɛli ti bi nya samli maa bi yɛli shɛli. Ninsal yi zuui watamilo n-chaŋ hal ti bɔɣili ka watamilo maa ti bi viɛla. N yɛrila ka di bi mooi. A ni tooi zani ni yɛli ni a nyɛla samli domin a di pun zuli mi. A yɛtɔɣa yoli, yɛtɔɣa yoli ka a yɛli maa, ka di a lahi wuhi ni n zuli a liya. M bi yɛlimi ni a zuo maa. Ka nyini n-nyɛ o aliya ni ʒe o maa, dɔŋ ŋun lee ko n-yi saɣi yɛli ni o boor o, ka yo ti a sarachi kpalim mini kɔbisinu. N yɛrila do maŋli zaaha. Naɣ a ni zaŋ o chaŋ ti yihi m bali mamsa ko. Ka M bi mi mi. N jɛla n yɛri ni dee ti nyɛla samli ŋɔ maa. N nyɛ samli bi su ti mi. Di zuɣu di ka yɛtɔɣ shɛli, man yaa bi bɔri gbaliŋ. Deemi a liɣiri. N je. N je liɣiri maa. Ka a je ka zaŋ ti ma ni ma niŋ li wula? A gba zaŋ ma nyini di pun zaŋ ti ma, to a gba zaŋ ma, n gba bi bɔra. Nyama, wula ka bɛ wan niŋ ma din nyɛ laɣ jɛpaa? Ka pun bi diri kɔbisinu la ti bi mi. Wula ka bɛ bɔri ni bia yi ti kɔbili ka ti nyɛ nyɛ Ka ma kpalima ŋun kɔŋ maa gba ka ti ti counterfeit. Banim bɛ wula. Di tu ni a yɛl o ka o gba lee zaŋ li lɛbi ka o galigi ti o maŋa m-bo ʒishee domin biɛhigu maa ni be shɛm maa nyɛvili ŋuna bee dimaŋ ŋɔ ŋuna paɣa ŋun di maŋ zaa duhi li. Di zuɣu di tu ni a kpaŋs o ka o gba dii nya ʒishee kamani ti ni ku niŋ shɛm ŋɔ maa di ni nyɛ amiliya maa. Ɛhɛn asarachi din yi ku yɔɣi amiliya m-bala maa a baŋ a. So di tu ni o mini so yi beni di tu ni o gba yina nti niŋ binshɛɣu kam ka di dii di ti niŋ viɛnyɛla. Kaman o ni di kana ŋɔ ka di nyɛla a fun kulimi na maa a di yɛn duɣimi ka yi di ka ti zaaha di ka yi dii yi lan chaŋ o yi ʒini ʒini ka chaŋ yi di ɛhɛn di saha ma dii lala maa zɔri maa kpaŋsiri Man di yirimi ka yi kana maa ŋɔ di zuɣu yaa ti paami duu ka n lee bo laataa ka a du palli ti ta bindirigu na ka chɛ ti ku tooi ʒi di duli. Whoa, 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 I was picking up your clothes in the closet. I was about to throw your jeans in the washer. Till I saw a piece of paper saying Tasha. I gotta say, I found this a bit shocking. It's some receipts here that say you went shopping. You bought some Nike shoes. Why you buying stockings? Boy, how could you lie to me? Thought you would die for me. I'm not accepting another apology. After 3 years, I'ma let it go. Can't stand around crying no more. Kaman wula kaman a kpa zaa ni ku zaŋ ma na nti zaŋ ʒili n-dihi ma vi shɛli maa. Kaman Sadiya, ma ni di mi ni ŋ-ŋɔ zuɣu ka m mi na kanna, Naawuni zuɣu Naawuni ku kanna. Kaman ma mi ni kaman a nyɛla takahi dirili zunzun ŋubira. Kaman ti ni ku kana nti ku ʒi ninsal so tooni maa kaman ninsal bulee bala. Nyama waan ŋuni n-ye liiga kubili n-tom kpuɣi jinjam kubili m-pahi di zuɣu. Namdi maa man bi nya di soli. Kaman a ku chaŋ ti doli dɔns. Kaman ka kana ti doli irin ninsal ŋɔ kaman n do buɣa yɛn wali ka a bɔhi. Bɔ ka o ku yɛn wali ka a bɔhi? Ka o tom bi zɔri ma nambam, tom bi zɔri ma vi. Kaman kaman ka dabiɛm shɛli bi mali o. Kaman man Natasha ka n tooi ʒiya na ka o tom tuma. Dama o tuma m-ma. N yiri miri kaman lala shii yɛn ta ka chandi ka ti yɛn chaŋ. N naai zuɣusaa di yɛn tooi chaŋ. Amaa n nyama m bi chɛ a taali. Kaman a ni zaŋ ma na nti zaŋ ʒili sari kɔhi so tooni ŋɔ, ku zom Naawuni maa ku nyo ma n doo ma sara ka o kɔhiri ma. Abba, ka a ku zaŋ ma na kaman ti ku zaŋ ʒili o tooni, binshɛɣu kam bi zaŋ ma. N doo a ku zaŋ ma na nti ʒili o tooni maa, dini n-ku biɛri ma. N zom Naawuni kaman niriba yi ku nya n nya ni ku ʒi o tooni ka o tom bi laɣiri ma gba vi n-nyɛ li, vi n-nyɛ li. Amaa m bi chɛ a taali, Naawuni yɛn bɔhi. Bɔ ka a ni yɛn niŋ ma? A mi ka bɛ lahi nyɛla bɛ zaɣ bɔbili, ka n yuli kpaɣi ŋun bɔŋɔ maa halli ka ŋun ni tooi gbubi ma. Din chɛ ka n saɣi ti o ka o gbubi ma. Din piri a kana ti nya o ka o ye neen shɛŋa ŋɔ maa zuɣu ka a kumdi ka turi ma ŋɔ maa, m paɣiya nyin kuli ma. Wallahi Laila, ma mi la yɛtɔɣa viɛli ka o lahi taɣi ma zali ni o yɛli a chɛrisi ni yɛta m bi niŋ li yɛda Naawuni na bɔhi a ti ma di. Who is to be blamed? My heart is to be blamed. Odama sumbago, komile nye jame jergu. Amiso nye jergu, agala lunga wetu wara kanjara. Ndeche kantalima, anchanyi yelma mano chalentali no nyolma tima. Odama mada yelma ni mirkanti balam mandim. Mba, gafara. Mba. Gafara. Eh, Gabriel. To ka ba no ni mana. Oh, ami sana. Eh. Marhabu. To kulma. Eh. Wai. Ka sunka. Aba. Oho. Bihi maa de n sɔɣi kuli maa ka n bɔri ni n dɔn dɔ kaba kaba kpɛ maa. La, ni wula tam ka ba ku bɔra tuma, ku bɔra tuma. Eh ah, ka yi bi niŋ Ŋɔ yɛn niŋ din ka a di nyɛ doo maa tuma ni ba. An ba maa ka n niŋ maa. N ba n tiri ya. Na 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 fa yiŋ bɛ wula ti dabisa ayi na ti doya mbo mbo oi Natasha gafara gafara ʒini ma. Oho ai ami ka nyimbi dee a bi yɛma ni a mi sani kanna. Eh. Eh. Oi. Mana daa ku yɛli maa. Naawuni ni mali li. Ami. Ka alaafee ka di. Alaafee. Alaafee. To din niŋ shɛm maa a ni daa ku yɛn ni lihi nya n suhu ni bɔri so maa ka di mi niŋ mini o ni be sambani polo. Ni mi ni kpahi shɛm maa o lu n-zahim ni bɔri shɛm maa ka yuli yi ti kana ka o pɔhi. Oi. Ai, din ŋuna di di niŋ nyaɣisim zaa. Di viɛla. To din lee beni nyɛmi di maa daa yɛli ma nyin di bɔri do so. Oi pam daa yɛliya. Ka yɛli din tu ni o mali binyɛri shɛŋa zaa sa. Bee ka laa? Ɛɛ, lala n-nyɛ li. To ka daa a lee n vihi o ka o mali a ni bɔri yɛtɔɣ shɛŋa maa zaa sa. Oi m baba! Binshɛɣu kam, binshɛɣu kam ni bɔri maa di bela o ni. Ka o lan tom mali li. Lala? Binshɛɣu kam. Ka daa wa mali dee kikirim taachi maa din paɣisiri maa. A paɣisira ka yɛli maa. M baba, maa yi kaman din pa do so ŋun gbubi li maa n-ku chɛ ka o kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. To chɛla ka daa o dee o mali loori. Loorinima gba. A nya Alhaji Sabon Kuri jirambiisanima maa. To. Ka pumpɔŋ ŋun pa n-su. O ku nyɛ laɣiri hali nti chaŋ ti dandali. To o ni bɔŋɔ maa, Sabon Kuri lan ka binshɛɣu ni, ŋun bɔŋɔ m-pa nyɛ li. Ai! Man yɛli ya maa mi yaa, ai! M ba binshɛɣu kam. A kparisira maa m-bala. Ah, stars, man call a ka bi to ka. Oi! Ah, a mi yɛ ka bi ka ti kana ti pa. Ban ko. Ah? Ah, ti niŋ ready. Okay, okay. So to kam na yana ready. Okay, okay. Okay, okay, to. No, I to, to. Bye. Nyɛla di gbaai ma ee a ba lahi ka luɣu shɛli pahi n zuɣu bee ka laa a ma mi gba yaa so lahi ka luɣu shɛli pahi o zuɣu a lahi ka so ee ma so n pahi a ma zuɣu di zuɣu din ku beni nyɛmi ma yɛn ŋmaai saraachi ti o o yi ni yoya zuŋɔ ka biɛɣuni ka dali ka o yo ka yi ti kulisa ti tu o yi yɛn niŋ shɛli kam ka yi ni ti dila bee bunya ka yi lee yɛn dila Krismas ka yi lee yɛn niŋla abimbimbimm ka na miliga din bɛ din kpalila yi sa. Yɛn ŋɔ yaa ti niŋ ku yɛn dila paati ka amiliya maa wuhi ya ka sokam baŋ ni man Natasha n da amiliya ka bi niŋdi maa kaman town girl di tu ni a wuhiri levels. Mbo tɔri zuɣu zɔri ni bɔri ni m bɔhi a shɛm man bia m-bala man ku duɣi o. N mi pam man buma lana. N mi bi tɛhi ni ni lan niŋ kuli niŋ man buma ni n ku lahi kpɛri di puuni dahinshɛli kam. M bia maa, wula ka a lee bɔr o? Dama m bɔri ni o nya ʒi shɛli suŋ sɔhi biɛɣu ka n sa ti kani ka o ku niŋ wahala bee ka o ku yoli tɛm. M ba ŋun man pun yɛl o bɔri shɛli ni bɔr o. Man ni bɔr o shɛm ku nya, n ku bɔr o mi ni ka mani n-zil o ka o leegi n daamiriya paɣa. O ni bɔr o bɔri shɛli m-bala. Din ŋɔ a nia viɛla, pirinla nia viɛla ŋɔ maa zuɣu. Man bee n-niŋ a yɛtɔɣa gbaliŋ. Di zuɣu man ku yɛn niŋla binshɛɣukam, amaa yi kuna ka n yɛl o, A ba pirinima a ni tim ti yɛli ba, a ba kpeenima a ni tim ti yɛli ba. Di naai maa, di zuɣu wai afa, ee, a ni yo a saraachi. O yo a saraachi. Eh? Ala min ya ku yɛlima Dagbaŋ la ka ku pinaanu sa. O malila buri nyɛ nira, o malila dee jɛrigu nyɛ nira. Doo yi shɛm maa ma jɛrigu nyɛ nahi liɣiri ka yɛli. Jilli. Eh, afa. Gafara ya. Tala niŋ ŋuma ŋuma bia dɔɔ di shee n buhi nya din tuni ti di a yu a daasarachi wɔ zuɣu shɛm bɛ kala. Tɔri zuɣu tin zam zam maa a ni yuri yuun pishi o daasarachi ba ka paɣa lɛbi a paɣa yaa. Di ku viɛlim bala. Di zuɣu di nyaa yomi din tim ka chaŋ. To, din ŋuna din kana shɛm maa di nyɛla yɛlibigirili. Dama n di bi mi ni ni kana di din lɛbigi lala. To, din mi ni niŋ ka di zini kaman sadachi yɔbu yɛtɔɣa maa, shee n-kuli yɛn ka labina. Ai, man yɛli a ni yɛli shɛm ŋɔ maa, a ti tiri gbuni. Dabiɛm gbaai a maa. Ni labina, ni labina. Tɔri pa taali. Naawuni be Ka san kana. N san kana, san kana. To, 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 tɔri pa taali. Din ŋɔ so niŋ yɛda. Naawuni be suŋ maa, n sa ku chaŋ puni. N sa n do kpɛŋɔ n guli a sarachi liɣiri maa. To. Di zuɣu nia maa ni ku niŋ ka di yɛda ni ŋɔ maa, di gbaai m maa. Di zuɣu di doli a na bi yo a sarachi ŋɔ. Yi ku yi ha, yi ku vuligimiya yi sanga yi ni nyɛ shɛli yaa. Vuligimiya yi sanga nyini wɔhim timo yaa. O pɔri gbaai m maa, o pa, o pa, o ti pa bɔŋ m maa. Chamiya, zaya tab chaŋ. Kuli ŋmɛmiya buɣim. Aliya. Aliya. Oh, yimna. Ye chaŋ jahama yiŋa nti da bulooku tima na ya. Eh. Dima. Cham cham yo yo nti da bulooku tima na. Yan zaŋ mi larigi noli a wumya yo. Eh. Jim valiŋ. Ya chaŋ ti kpalim nimaani. Puŋɔ maa zaa ko ka chaŋ ti kpalim bɛ maa eh? Ka chaŋ ti gahim la kuɣa a bi da bulo kuɣa n nyɛbu n jɛla ama a yi bulo kom kom bi yi kpilim kpilim niŋ kom niŋ loba ni ka di kpilim kpilim nyɛ zaɣ kpilli ŋɔ maa ka nyɛ zaɣ piɛlli bɛ loba ni maa da diri ka yɛli n chaŋ ti n gahim kuɣa ti maa ni eh? N yɛli n nyɛ buloku din mɛri to zaŋ liɣiri tima na a ni lee bi nyɛ kum maa to zaŋ liɣiri maa bɛ ka chaŋ ti kpuɣila bini ŋɔ tima na ka yɛn ni buloku. N zaŋ liɣiri maa sɔŋ nimaani ka kpuɣi bini ŋɔ na. Oi! Subhanallah. A wumya a mini a ʒii maa di ku nani. Di ku nani. A shee ŋmali ka bɛ ku zaŋ ti ma na ka yɛn ni paɣa maa. Bɔ n-yɛn nani? Eh? Ka kpuɣi maa bini. Kpuɣi, yiɣisi kpuɣili. Kpuɣili chɛ ma. Ŋun ʒili maa, man di pa, a bi sɔri chaŋ baŋ. Man di pa ʒili a ni. Sɔri o. Bɔ ka a ʒiya niŋ? Liɣiri maa bɛ a. Cham ti kpuɣili na, a ni zaŋ din doya ŋɔ ka a zaŋ niŋ maa, yaa cham ti kpuɣili na, daa ka n yɛra maa. Ka yi ka yɛri maa, chama ti kpuɣi liɣiri maa na, o ni nɔri tariti tariti ka gbubi ya kurili maa. Chama! Oi! N tima yɛlli ka yi ni paɣi. Biɛɣu kam nyin ku viɛlim. Ai n zubaani mali a nyɛli. Saudi ŋɔ nyɛma gba zaa ni jɛli ʒiya shɛm. A ni zuɣu binkɔɣu maa ka change mi zaa nyɛma. Ai lihi maa nam nya paɣa kala. Ko n zubaani ni ku kanima ka yɛra yina ti zuɣu ka n kana ku kanima ni ti pɔha ka yɛra ni kantima maa ti gba pa nyɛ zuɣu suŋ. La. Oi! Nyɛma n tiɛ ka n suhu paligi shɛm. Ma kaman n man daa pun yɛla yi kaman n bɔrila dɔŋ ka shɛta o mi yina. Kamar ni ku bɔri ni kamar ni daa ku yɛra do so ma N daa ku bɔri BM so maa. N doo ka wula ka n ti lan yɛra n je la a yɛltɔɣa mi yɛla mi yuli ŋɔ n bi bɔri li bia maa ŋuna di nyɛla time ka ti zaa yusiri li boo kamar n zoba ni yɛra n nimmɔhi yɛltɔɣa ka a yɛri ma ŋɔ maa di zabiri ma pam n je lala di chɛ ka ti yaa zabi n jɛviri fa. Aai di saɣiya m bi lan yɛri so wula ka ti pun yɛn niŋ o pa yina ti bo ŋuna. Oi Ka bɔbu kam zɔri li. Ka bɔbu kam ka di zɔri ma yɛli ye n konko n bɔbu konko di daa yiɣisila 20 million. Ai bumbo kaman Don n ku nyu. So kaman next month zaa n gba daa mi ya shili yɛn bemi. Kaman a nya amiliya di kaman bi bɔri irim chinchini di puuni. La. Racing nima ni gili nima o ka ti yɛn ʒi. So hali ka piri o nyuma to o suya nabi ku yɛn ŋmaami na ti tahi. Ka a ni ŋmaana ti ta maa mi yɛtɔɣa. M mi a yɛtɔɣa ŋɔ. Din ŋuna m paɣi Naawuni pam ni ti Don maa ni pa yina polo maa. Ai n doo! Naawuni ʒili maa nuu ni. Kaman, kaman Tamale girls girls bɛ yaa n-gbam tiŋa. Bɛ yaa ku yɛn gbamdimi. Ai! Di saɣiya. N ni ku be kpe, n ku suɣirila Naawuni ni Naawuni yiɣi ma biem tali ni. Ka yaɣi. Kaman zo ni yɛra yɛtɔɣa kaman ka a yɛra o di O nyɛla, ɛhɛn, no, ma nyin naaya ni o nyɛla a bɔrila biem, ɛɛm, Don, ka a mi nyɛ biem. So yaa, din ŋuni yaa, din dali maa. Ti zɔri maa din ŋma kpɛhi o. Dama biem ŋɔ maa di nyɛla time ka ti zaa yusiri li. Kaman this time around biem nyɛ ma. Ɛhɛn, ba ni ti pa kpe safunima maa, n lan pa biem. So a ni yɛri neen shɛŋa maa, doo maa yɛn naai yɛm lala. N je lala, m bi bɔra, sarigi na pala n zuɣu ni, n je li kaman n je jɛrili, n doo n je la kaman n jɛfiri, n lala nyɛ n daantari ma, n jɛfiri. Di zuɣu maa ni ku ka a ti yɛla yɛtɔɣ shɛli maa, dini n-nyɛ li, n ni labi yiŋ polo. So a mini ma binshɛɣu kam zaa yɛn niŋ, n ti a tibili, a ka problem kaman n dee maagi a maŋa, n nabi ni saɣim ma. Ni laɣiri kaman o yɛn ni ni daamiliya maa ni o bɔri ni kaman o chila laɣiri kaman ka o maŋmaŋ gba bihi o zaŋli pa o ŋɔ o yaa kana yɛn di pasi ŋɔ o kɔɔli ka Di gbambuya ni ka di gum ko n-yɛmda, kum gba yɛmdimi. Di kum ba lan gba ka n-yɛmdi maa. Di maa saha maa na beni mi. Ka ŋmɛlimi baŋ ka ti nya. Hello. Ah, sweetie. Kum ya malama o. Eh. I'm being a minimum. Okay. So aka na pumpum. Don ŋuna n kuli n ku chaŋ shɛli polo n ku be yiŋa. To. Mara. O be yoma yo. O be yoma. No ku be around about ŋɔ kam. Ah, don ŋɔ gba dana. Ka che wei. Ka yɛla maa. O bi yɛli shɛli. Hello. Hello. Ah, n kana. A n za guli nyaangi maa. A be guli nyaanga. Kula yɛn guli nyaangi palli maa zuɣu. Okay, so bye. Oi, o paana. Peraí. Tá bom lá. Oi, mãe. Oi. Ai, mama yɛla n doo ŋɔ ŋuni o naa bi di yɛltɔɣa. A yi yusi dirigu bee ka che. Dirigu maa maa ni sabigi. Ai ka che ma ni yusi diri ma ku tooi diri ma ni diri nuu maa. Chaɣa ku dila nuu. To timma timma na ku luhi ma luhi la bɔɣu ŋɔ. Luhi bɔɣu. Koi, awunya. Chaɣa kana. To niŋ ŋɔ ai a wuɣurila a nuu ka ye Ma nomuni le ba. Nomuni ko yihi na maa mi ma na o zaya maa. A wuɣurimi ka n ye ye binyɛra maa ni. A gba yɛn naa ni bɔla n bala. Ka che ka n na. To zaŋ mi. To ku ka nyɛ. Mi shinkafa ŋɔ maa sokam mi yɛli yɛya. Bɛ bɔhim yɛla. Wai naɣi ti nim. Ma. Amaa ka tamali ŋɔ din bala. Tamali ŋɔ. To ti ni yuri yuŋ maa di niŋ ka ti ŋɔba. Baba, yuŋ ni ku paai ka ti ku chaŋ yuŋ kilaasi maa. N kpani kpani maa. Yi ku kpe yuŋ 2 o'clock to n tam ka sokam diri bindirigu. Ami, a yɛli lɛri ŋɔ maa. Ami, oi. Ma. Oi. Lambe. To. Janta. Ma, ai na dang hanjum ka nyɛ nim bɛyi. A du ko ba bɛli mi gba. Ko ba bɛli mi. Lambe. Tɔntɔn, dukuya muɣimi. Ah, ŋun yanda. Kuli ŋɔ mi. Ayo, tɔya ma yi daŋ maa ya. Binshɛɣu ka man yɛla. Ma yi pa bɔbi zuɣu ka nya maa. Dini ʒe maa. A bin da taarila. A yi nyɛ ŋun ka bukaata. Ai, ma ŋɔ pa. Ti niŋla kuriya ta. To chɛla to yuŋ ŋɔ din garila ka yɛn ŋɔ. Yuŋ ŋɔ yaha? Yuŋ ŋɔ. Ai, ma yuŋ yuŋ ŋɔ yaa nyɛ ti yuŋ club ma tin chani shɛli maa. Di lan duɣi kama a yɛ binshɛɣu man ti yɛn mali din chimma ka di lan duɣiri yili ŋɔ. Kama n ba zuɣu. Ami ŋun ŋun nyɛ Dagbaŋ doo ŋɔ yɛla chɛ kam. Ka chɛ ma nyɛ ŋun ni kuli chaŋ ka to a kuli yɛn du nyɛ mɔri ma ka ŋmaagi o ŋmani. Ka lee bi ŋmaagi. Oi, chaɣa na darigi ma. Puli maa yaɣaya. Ma, ko maa mi yaa ka lɔɣu maa ni, maa n-ti o. Ee, ba ko ti kpa ba ko ŋuna woi. Ba ta zaŋ la bia ka ni. Mana, mana lam. Hai, hai, nyini. Kamna. N lab na wula ni o kpɛrila duu ka a ni. Eh, n chani noli yaɣa nyɛna. N ba n kpɛrila duu. Abe, kpɛ du dini. Lab ti ʒini. N lab to nyɛ m busim yɛltɔɣa. Ka busim shɛli nyɛli, ai wula. Ka bia yɛn kpɛ duu ka a ni o lab ti ʒini ni wula. A n waya n buroku n chɛmsi n deei n taabo ka mɛ ka kpahi ka yɛ yɛ di kpɛ taali nyɛli. Bɔ ka o niŋ ka a ni o di kpɛ? Bɔ o o yi bi niŋ shɛli. To nyɛ yɛltɔɣa. Tɛhi ya nyɛli a yi niŋ shɛli yi teei yi deei yi niŋ shɛli. Ti ni bi niŋ shɛli di zuɣu ti ku tooi teegi. Wai. Kpɛma kpɛm ka chɛ a. A bi niŋ shɛli wai a kpɛ duu maa ni fiɛm kuwa. A saha bee diɛma. Wai nimmohi ma nimmohi zaa ka n niŋ ŋɔ maa. Yi bi niŋ shɛli. Shɛli na paai ŋubi shɛkawee ni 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 bombaya maa n mɔŋ yi yidana a yidan ni dee ka ti yaba ni a bi niŋ shɛli. A yɛn paai maa mimi ka a kuri kana bini ŋɔ yi ku shili kana dundɔŋ ŋɔ ni a bi diri li ka ti ti a ti ka bi taagari la nyɛ taali. Ee a di ka yɛtɔɣa gbali ee o ʒila kpe ka yi zaŋ yi shɛkawee yina ti ŋubi ka yiɣisi nyu kom ka yiɣisi kpɛri duu maa ni. Yi bee kpe duu maa ni zuɣu, yi bee kpe biɛɣu ni, man daa mi ka bɔhi a na ti niŋ ŋun su yaa ban ba lo kpanjɔɣu, ka man su a a mini di yili ŋɔ ni bihi ŋɔ maa zaaha. Ka n suma maa, m bi mɔndi ka a dira. Ɛɛ, to ka yi zaŋdi ŋɔ maa, a mi ya, ɛɛ, m bia ka za ku deei ti ti dala bindirigu maa ka ti ti di kani. Yi zaŋla, yi, yi kahila yi naba pa taba n-ŋubi li zaa waati. Ka yiɣisi ni kpe dua. To yi gba bee kpɛm duu. Di baa lan daŋ nyɛli. Mma, mo yɛla ni, man ba yiŋ m-bɔŋɔ maa boo? Ka m ba yiŋa? To ka o gba kuli mo ba yiŋa, ti bi chani shɛli o gba kuli mo ba yiŋa. Wa yi kpe yi dini, Naawuni zuɣu wa ha ka m ba zuɣu yi kpe yi lahi gbe yili o shee je nyɛma m ba be kpɛma ti kahi a yi ŋmana ka yi yina kuli. Nyini, nyɛma, nyɛma, so tilim ma yili o ka nya. Man ku saɣi ka yi zaŋ yi o leei dee n-lɛbi dee Kristimasi diri buni ya tam kam. Tab kam ŋɔ maa ka yi niŋdi ma. Naa zuɣu n yi bi nyo yino, naa ŋun bɔhim ma. Yɛn nyola yino ka ti zaa ka ti zaa vuhi kɔŋ ya. Ne chaŋ kana ai Odomos n kanna. Zani ma zani eh ai Abba. Wula shiri ko lihimi man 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 ŋɔ man n-su paɣa ŋɔ mini dee bia ŋɔ ni yili ŋɔ zaa ka do kpe ŋɔ ka yi yi ti ʒi shee ka a wuli na nyama. Duwari ka bɛ bɔri ni duwari ka bɛ bɔri ni bɛ kpe. N ti ku ŋubi shee ka a wuli ŋɔ zaa piɛb ka n do kpe. A mi ya ka zaŋ ŋmaai ka ti ti di kani. Bɛ dili laa ka yiɣisi n-nɔri dabdab ka deei PK ti ŋɔŋ maa ni o kpe duu maa ni. Mani yo gba ku kpe duu maa ni tom man su yili o n-su n-su yi mini binshɛɣukam din be yi o. Dinzuɣu yaa yi bee kpe duu maa ni yi mi bee kpe duu maa ni zuŋɔ yɛn nyoli mi ka di deei ka ti zaa lee vuhi. N nyɔbu yɛn nyoli n ko n dabila yili o. Yɛltɔɣa shɛli bɛ daa yaɣi n buso yɛltɔɣa ka a yɛri mani ka a ku ŋme yili shɛ ka a wuhi zuɣu. N kurigim jindi bɛ ka la bɛ di mi ni man subu mini chɛ ka a wuhi maa bɛ daa zuhi ma bɛ ka la. To di saɣiya ka take away maa ka a bɔra m ma ni chaŋ ti dana ti ti o. N lan je yɛla nyaaŋa chɛ ka n ku nyo ka sokam chaŋ o chandi, n nyo ka sokam ku o kpabu. Man yili maa m-beni ka yi beni diri awa deei biɛɣu kam maa. Shɛba ka tuun suɣilo. O ba mo so m-bi bɔri. Tuun suɣilo. A yili. N buso yɛltɔɣa ka a yɛli. Ihi, ihi a yili. N ku yɛn dabi yili. A yiŋa. Ihi m bɔhim a yiŋa. To chaɣ n nyo. Chaɣ n nyo ka so kana taali. A ni niŋ shɛm maa di bi niŋ. Di pa taali yee. Di pa taali. Man ni pun ʒiya ŋɔ man ka tuma. Man pun bɔra. To suɣuya. Zuɣu niŋ suɣulo. Afa paɣa sani man chisi yaa bɔ din mahimi. Odomos. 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 Ay kuma me. To tebe nyo yiro. Tebe nyo yiro. To chama. Oh, mati nyo na. Ka ti ku ti nyo anyo abi o. Awai. Kawula. Nyo ŋun yan. Ma daa diya wahala miya. En to tebe la nyo. Ka di yɛrila kama liri ma maa, di yɛrili la. Agba nye be o. Yiri bu ŋub she ka wee mɔŋ ma dina kana la. Mi tuma ni. Hey. Ban ma yɛli. An mu nyɔli maa o bahi timi. Ban ma yɛli. O da mo di saɣaya kulima. Di saɣaya tiŋgbara. Yili wurinda. Di saɣaya di saɣaya yaa bi bɔri yaɣa yaɣa yaɣa. Di saɣaya. Balma afali kumani saawara ka zaŋ ni a nyɛ afali kumani o ŋarima yuui tingbani ŋɔ ni pam ka n tiɛhi ni o yɛn taɣami ka o bi taɣara o ni niŋ ma lala niŋsim maa di gari ayi ni ata ti chaŋmi ti karim yaɣa shɛli liɣiri maa di yaɣaya ka afali kumani ti ku zaŋla kɔhinsi bihi ŋɔ zaŋ tim ka ya yɛ din mɔŋɔ maa ŋuna di paai tariga n ni zaŋ la ti mali saawara bahi nyaŋ gba tin karindi maa a karim maa di bi yaha a ku tooi kari gari yina polo shee a ku niŋ wuri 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 maa ka bi tiɛha ni a fa nya tin bɔŋɔ nima ka ti mi a daashee a yi kaba kaba ka a niŋda ka lee ti wurila man ni neesim ka ya yɛn zaŋ la ti zaŋ sɔŋ ka a lihi lala yɛltɔɣa maa puuni ka che o ni niŋ shɛm ŋɔ maa n ku jeeli ŋɔ tingbani ŋɔ. To, a fahimma. To, n bahi. A nyɛ yɛltɔɣa shɛli a ni yɛri ŋɔ maa, nyin pahima m ma. A nyɛ afa Lukmanu yaa ninvuɣ biɛɣu bala. A ni yɛli ni yi ni daa karim karim ŋɔ afa Mahamar yiŋ maa ni Gbamuna bee o to kpali zuŋɔ ŋun na ku yiri maa kpalimbili kɔbiga ka o zaŋ na ti tim. Ŋun na ku yiri ka a kpɛri na ŋɔ kpalimbili kɔbiga ka o zaŋ na ti tim. Nyini nyɛ afa kpɛm yɔŋɔ kpalimbili kɔbiga ka o zaŋ na ti tim. A mi ʒi karim maa ka a ni ku yɛli maa a ka baŋsim kpee bee ka daa nyɛli ka n ŋɔ maa ka a yɛn zaŋ niŋ a ni maa. To di zuɣu zuŋɔ dabisili ŋɔ n ku yɛn yihi o mi nam ni n yɛn chaŋ ka a zaŋ o zaashee maa n yɛn yihi o mi poosi ni ka a yi zani nimaani yaa biɛhigu maa ni niŋ dɛdɛ. To lala biri kɔɣinitali ka o bi ka bɛ ti chilim o booni afa afa Lukmanu kuli gbuna n-laai o maa. O daa zaŋla jiŋ ti o ni o zaŋ bihi puhi jiŋli ni o zaŋ musulimi puhi jiŋli. O ni zaŋ bihi safu ŋɔ ni ŋɔ jiŋ tooni ŋɔ ka paɣisaribila ti so jinjam garita ka ŋun ni lihi o gbuna maa o naai Fatiha ka yɛn kpuɣi kuli o laa ka tahi ni kuli gbuna n-laai o aha ni ka di yina. Di zuɣu ninvuɣ biɛɣu bala. A nyɛ bo? A ni ku yɛli ŋɔ maa zuŋɔ n zaŋ nuu dihi li n yɛn yihi o mi na. Yihimi. N ko yihi o mi Ka zaŋ o kparigu maa zaŋ ka zaŋ a zali. Ni chɛ ka o baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. Yihimi o kparigu maa. Laa ka n ku yɛn niŋ o. Domin a ku tooi zani polo ni karim ka a yi polo ni. A ku tooi karim ka a yi polo ni. Ka a yɛn be sara tooni ŋɔ maa. Nyini n-nyɛ yiŋ o liman kpɛma. Naawuni zuɣu a deeri ti ma di viɛli pam. O ni tira laɣ shɛŋa man ni ti a din garita. Wula ka a nyɛ tiŋli mam ka puhiri o tuma ka ŋun yɛn diri garita? N na kparim. Wula? Di zuɣu din nyɛ shɛm bala maa. A kuna nyin doli boli nyin boli mo bahi. To bayi ma nyasa. Bayi ma nyasa pam. A ku doli di ku di saha ku doli mo mo doli boli ma. Ka boli. Ne boli ne boli. Doli boli ma. Bayi ma nyasa. Nyin. Ko to ko yɛ sham. Bayi ma nyasa pam. Bayi ma bini maa jumuni n numo chaya. Subhanallah. Bumo yɛ to ka yɛ sham. Yu yu ni ku paai. O ku yɛn yɛla ni ŋɔ maa ka ku ŋɔ ja ku ŋɔ ja ku ŋɔ ja ka di na ku chama. Balima ŋun ŋɔ yɛn bɛ a kɔbili ni o saɣim maa To maa nyɛ sɔhima n sabi yɛla. O ku bayi ma o ku bayi ma o ku bayi ma o bayi ma bini o wa. Subhanallah. Ni chumo. Bo to ka ti yɛn. Ku wa o ku jam ŋɔ. Yu ni ku paai na ka ku wa shiri ku wa shiri ka di ku chama. Suna jɛ no zo kɛ. N ŋɔya afa Amaru som Naawuni zuɣu a ku kara ŋɔ a bi lee kuli ti ku zaŋ n zaŋ o chaŋ ti tooi laamba laa ka n pun bɔri ni n niŋ ka bi nyɛri shɛhira to a ni dii beni n di shɛhira ŋɔ maa ŋɔ din tooi yi zamaatu ni din pani a nya ninvuɣ suŋ zuɣu o ʒini luɣ shɛli yɛlli ni lan mali yuli yaha. A ku tooi mali yuli. Bayi ma ju o o ku nɔya di ka juya ka mali jɛbili. Balima ŋun ŋɔ yɛn be a kɔbili ni a yuli ni saɣim. A chama a jɛrigiya pam a mi ni tiŋli maa m-bala. Ju maa ya jɛli ju o mi bi na. Ti paɣa di bɔhi din mali kɔbiri. Ee a bi a bi maa a ka di ka ju di ni mali ya jɛli. To a mi yi mali suɣilo ka ti baŋ ni suɣilo maa a ku maan tooi n gbubi li, a'a a yi je taali ni kpɛbu a baligirila a maŋa. Ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a daa ti ma pini ka n taɣi deei ni n nuhi ayi. To amaa musulinsi daalibarika pini ŋɔ maa n ku lan tooi gbubi li, ka yi niŋ kana nti suh a ka labisi a pini ni nyɛ shɛli n-zaŋ ti a. Domin yɛlimaŋli binshɛɣu ŋɔ maa yɛlimaŋli ŋuna o yaa nyaŋ ma, di mi bi tu ni m bi kana ti yɛla ka di nyaaŋa filiŋ ti beni, di tu ni ti ku zaŋ o na. Dinzuɣu ka n chɛ ka shɛhira beni ŋɔ maa, dinzuɣu ti kulisi o mi na maa m-bala. Balima, maa gba wa a gba mi yi niŋ laa maa gba mi ni a bi mali domin a ni tooi teei ni daa zaŋ bia ŋɔ na ti gbubilira wula ka n daa yɛla n daa bi tam ka yɛla n balima yee pirinla din nyɛ yinim di anabaawa ni foli la zuɣu Bɛ ni niŋ suɣilo shɛŋa hal ti kani, yi gba nyɛla ban ni tooi niŋ lala suɣilo, dama yi ni zani bɛ zaashee. Din daa su n-zaŋ bia ŋɔ maa na ti zaŋ taai ŋɔ maa, domin m mimi ka a ni tooi mali suɣilo n-deeg o n-gbib o. Afa, yɛlimaŋ ŋuna, a yɛli ni tinim afanima ti ni zani anabaawanim zaashee. Lala n-nyɛ li. M bi chihi a noli. To amaa hal anabaawanim maa yi di beni zuŋɔ dabisili ŋɔ, bɛ muni ŋɔ, bɛ naan ku saɣi deeg o. Yaɣibu ŋali ŋɔ, bɛ ku saɣi deeg o. Afa n-ʒiya la, o ni niŋ ma niŋdi shɛŋa, n ku tooi kali. N ku tooi kali. To di zuɣu yaa, a'a, man nyɛla m baɣi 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 n daan ti tarimi n-je yu saɣimbu. Ni ku zaŋ o na ŋɔ maa, o kulimi na maa. Din nyɛ shɛm m-bala. N kuna. Di zuɣu salamu alaikum. Oi wai. Ka ale ba alaikum salam n bala n sani ma. N kuna. Ba alaikum salam n waya. Yɛtɔɣa maa ee wula ka ale bɔri ni man niŋ bia maa. A ni labisiri o ti tiri ba wula ka a bɔri ni n ku tooi zaŋ o leegi m paɣa. Ɛhɛ a mi n daa zaŋ o ti tahi. A ku tooi zaŋ o leegi a paɣa to a bɔri a nyin chim o ŋubi ka nyini duɣu. Malima bia maa o daa na. Ka nyini duɣu. Sex n daa nyɛ o. O daa na bi puɣisi o daa na be o paɣiri ni ka a zaŋ o ti tahi. Ka a dɔbi o na o daa bi puɣisi o. Nyini. Ka a doo lu o ka ti labisi o Ka a bɔri ni a filim m bali maa yuli. M beni filim a daa beni di shɛhira nyɛ di A zuɣu. bɔri ni a filim o yuli o tiŋ limam muni ka o paɣa beni dihiri o vi biɛɣu kam kam ŋɔ maa di su di tu lala. A daa beni ka alikauli maa lu o. N daa Alikauli maa din kam mi kana ni ti yɛla yaa ya alikauli maa ti yɛn yiɣisi li zaa m-bala maa ka Naawuni di shɛhira o gbibbi di nyaŋ maa. Ti chama. A daa ni zaŋ laɣ shɛli ti ma ni a sarati lala liɣiri maa ti ni daa zaŋ li ni ti ti di mini m paɣaba daa yɛn ni laɣ jɛpa. Ka tafiki. Ka N ŋɔ yaa ka din kama n bɔra ka din kam. Dɔba dɔba o yɛ chaŋ. Asalaati maa ti lɛri. Kuma n baagi yaa o n di ti do ti ni kuma n ŋɔ ko ku ni no ku chu. N ni na ŋɔ. Ni pa o ku na yaa di dan ŋɔ ko ku ma yɛn ku ni di ma. Ee a nyɛ bala maa a niŋ shɛm a mali a. A nyɛ a niŋ o la ka zaŋ o ka zaŋ o ti zaŋ shiri ma. Mani. Di ka zuya ka ka ma ʒɛbdi. Naa bala gba. O yɛn jɛri ŋɔ hali kɔɣila gba din lo. Naawuni o na o duma naawuni ko ta. Ne labisi o na ti ʒili ya. Dɔm yi ku tooi niŋ o ŋɔ ka labisi o na ti gbibili ma. Ne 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 labisi a ti tiba yaa. Zɔri tuwa bɛ wa ti gbɛya zɔri n di bɔra de n di bɔra piɛta N ba parisi o kala da sa. Kala da sa ka. Zɔri a ba parisibu a ma parisibu a yaa paɣa parisibu a yab doo parisibu ŋɔ ka bɔri parisibu Taali ka n yɛli maa. Ka ba taali ka oi sɔri a nyini pishi ka a yɛn boli ma la a yuli ŋun nyɛ a ba parisibu. N ba parisibu ka di niŋ ka di yɛn mali noli n faai ka n bolli zuɣu mi ma yiŋɔ zaa gubili. Wai! Ba ŋun no piɛm ka SRSA zoosi paapu ŋɔ. A kpe n-nyɛ maa, a ba kpe n-nyɛ maa ka booni ma parisibu. Oo wato yaŋɔ zaa gbibili mi ka bi yɛli ma, nyini ŋun ʒe o tu ni a yɛli ma li ka n wum, domi nyini n-diri yaŋɔ. A yi boli ma li, binshɛɣu ku tooi niŋ a bee o. Domi a ni diri yaŋɔ maa zuɣu. Naawuni ni bɔh a. N shɛhi maa laɣifu. A kpama a boli ma yu shɛli ŋɔ, m bi tɛhi ni to m bi lahi yɛn da. M bi lahi bɔra m bi lahi yɛn da piɛnta maa, to paai pɔŋ kɔhiri li. Ni taɣi shɛli polo ti da maa maa ni dee ni turili n-nyɛ a. Amaa shɛɣili a boli ma yu shɛli ŋɔ, Naawuni ni tim teeku ka di ti zaŋ a mini a yiŋnim zaa naŋgban yini n-chaŋ ka di naai. A ka a barika sheege n-nya. Naawuni ni bɔh a. Yuli maa la bolli, Naawuni ni bɔha. M bi niŋ a yɛda ni yu shɛli a ni boli ma maa. Naawuni ni ʒili a jɛrijahi ka ti zo kari puni shɛje yoli daa duri n wa. Na gba poŋ. Na gba poŋ. Namba pa zi nyɛ shɛli kam yaa. A no bɛ ka bɛ o sisi n yɔrigu shɛje. Naawuni ni bɔha. Tɔmbilahi n da. A tila nyɛma kpe. Ni yɛn ka yɛn a ti lahi nya ma kpe ka n yaa ni yɛn dala binshɛɣu nyin bɔhim ma. Naawuni Naawuni kuya yi zaa naŋgban yini. Naawuni bɔha kparisibu a bee yi yuui nyini kparisibu shee nyɔɔ Naawuni bɔha kparisibu shee nyɛ yoli nina luɣisi ka bo zuɣu wula bee bi nya baa yoli ŋɔ. Kparisibu. Ka Naawuni bɔha, A mini a Naawuni bɔhili? Ee, a mini a Naawuni bɔhili. Shɛji o wula alaafee daa duri wa ka bɔ tahigu ba. Biɛni maa yaɣiya, a ku bi nyami tɔ ŋɔ maa ka zuŋɔ bihi ŋɔ maa niŋda ka ka bi lahi paari bi saha ka kpiri ŋɔ maa. Bipola ŋɔ maa di ku daŋdi kpe ŋɔ maa ka yɛtɔɣ shɛli nintubo bi turila ninkura. Wula ka ba ninkuri ŋɔ kana ni ti dabi bini ashidɔɣu ni? Ka a gbaai maa ni kuri ŋɔ tu ka dabiɛm bi mali wula tu o ku tu maa wula ka o tu aa a lan bɔhiri ma shɛm niri ŋun ni tuma ka n lan tum maŋa n yɛl a o ni tuma shɛm ma mi man tum maŋ maa. A ka mali halli pam. Chaŋ mali dama a wula wula ka a yɛn tuma la. A dee ka parisibu ka o yaa bɔya. A na puuna. Ya de ye ka parisi boya boya ka ya na na puna ka mi ni zabila yuli ŋɔ maa. Oo so yuŋ mɔha di bi biɛra ma mi zabila parisi maa ka ka bani ka bi yihiri bin sabila ni bani bani n diri ŋarima. Laa zuɣu ka a tila bin pihi muna zipiliti. Wai aba ma a wai n gɔhi a yuui n gɔhi a yuui oi a yuuya Ka yɔ eh. Ti nya bihi mini luŋ. Ai, aba yoli buri bee pun bura. Ehe. Ai, di zuɣu ku chɛ ka a daa shili liri. Ni ni daɣa boori ŋɔ ni zaa ka sokam yahi di ŋmari shili. Ai, cham wuni. Mbe Faris. Mbe Faris. Dim suɣuli. N bɔri a mi ka a yina shɛm. Zuɣu dim suɣuli n bali daa. Dama n mina biɛhigu ŋɔ m bi lan baŋ di soli. Di zuɣu ka n yɛri ya ka di nyɛla n tuma la taali shɛli, a ni yɛli ni tuma taali shɛli. Ka dama biɛhigu maa biɛɣuni lan neegi m bi lan mi yɛla soli, a mi na lan yaag o kuma. A mi taali shɛli ka n tuma bee binshɛɣu m bi mi, a ni kul niŋ ma amiliya hali ni zuŋɔ. M bi lan baŋ biɛhigu maa soli. Abba, ti na bi chaŋ shɛli bakɔi na ku bala maa. Ka yɛn vumsi labi ni ŋun ʒi ŋɔ biɛɣu ni yaa bee lee m-bɔhim laɣidira tibu yɛla. Nyami a yi lan tom yi n-ti amiliya maa dindali maa yuŋ a ni daa ku start labi maa, m bi lan baŋ di zuɣu. A ku yi, a suhu bɔra ka a kuna bee ka a bi kuna. Biɛɣu ni a mi n-di a, n-nyuya a baɣa kani. Hal fiila di n-tima duu ŋɔ ni ka di nyɛ pulolima. Abba, ma ka laa n-di tu ni kaman m mini a be a lihirila sambani ti ni daa be shɛm. Di zuɣu ka n yi yɛn niŋ bɔra, n nya ni tuma taali shɛm ka a yɛli, ka n lee tim sambani dama m mi na ka laa ka ti daa be sambani. Binshɛɣu din kuli niŋ muɣisi ma hali n-ti ku ya, to binshɛɣu bi lan zabiri ma ni. To hal a bi ti ma gba ka n di, a bi ti ma ka n nyu, di bi muɣisi ma. N-ti paai pumpɔŋɔ a yi ya, a ku kuni ya, a bi ya, a bi ya. Natasha, Natasha, a ni yɛri yɛtɔɣa shɛŋa maa zaa, di ŋmanila a miri yɛla. Wula ka yɛn miri ya? Man yi di miri ya, naan ku lan bɔhi. A ni yɛli ma hal m-paagi ka a kuna m bi tir a laajira ka kum ni m-bɔni ti ni bɔni maa. Di chɛ ka ya yaa miri yɛla maa. A teei ni kaman a ni daa be a yiŋa, a ni daa diri bindiri shɛŋa, ka di nyɛla mani n-darili na ti tir a, ka a piiri a suhuyubu bindira. N yɛra ka n dari na ti tira, a mi a ni tooi teei li bee? Maa teeya. A ni tooi teei ni ti ni daa yɛn niŋ amiliya? N ni daa yɛn niŋ amiliya ka n yɛri maa. Man daa bi tɛhiri ni kaman a ni kuna, a na bɔri ni n dihira. ka nyura ka surina ka yi domin a yɛli yura an daa ku buɣisiri maa an bɔri ni a miriya maa a di a maŋ shɛm a tooi teegi a daa yɛli ma ni nyin bɔrimi ni a taɣi taɣibu ŋɔ ni a bɔri ni a taɣila bu 40 din dahin yiŋga a bɔri ni a miriya maa di ti sheekimi a bɔri ni kaman nyin daa miriya maa di niŋmi ka biɛri ko a ni tooi teei ni lala nim ka a daa yɛri ma n daa bi tɛhi ni kaman a na maani laasabu kaman a ni kuna a ni dira daa bi tɛhi ni a maani lala laasabu dama man daa yɛli ya kaman di di nyɛla lala di daa nyɛla a bela a hankali ni bee a yi daa maani lala laasabu a ni daa buɣisiri ka a miriya mali yaa ka ti niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ maa a daa naan ku tɛhi din niŋ maa zaa. Paɣa, a yi bɔri ni a niŋ a miriya ka dira ka nyura, di bi tu ni kaman nyin bɔri ni a niŋ a miriya maa ka dunia zaa ha ka bɛ wumdi damli. Ma bi ni tooi wum a daamiriya damli ka di nyaaŋa ka di ti bi viɛla. A yi daa bɔri ni a diri ka nyura, a daa naan chɛ ka ti niŋ a miriya maa soochi ka yikɔna beni ka ti dira ka nyura. Amaa a daa yɛrimi maa m-bɔri ni a miriya mali yaa shɛm, a ni bɔri ni ti daamiriya di wuhiri yaa shɛm. A daa bi yɛri ma a ni bɔri ni a kuna ka ti biɛhigu ti viɛli shɛm. Ni nyɛla maa zuɣu ka a niŋ binshɛli n-tum taali ka a suhi ka taɣi ka ti zaŋ n-tum taali Banim maa daa yɛli ma ka n zaɣisi ni n ku wum, ka n zɔnim yɛli ma ka n zaɣisi ni n ku wum. Zuŋɔ din paai ma ŋɔ, ŋun ka m mali guuri ye. Yee, doo yili zali ma zaa, wayo yɛli puɣim zali ma zaa. Yee, ka n kumdi ka yɛri ye. Oh, doo yili m-bala, m pa taba yɛn doo yili ma m-bala. Wayo, doo yili ma m-bala, n doo yili ka n kumdi ka yɛri ye. Eh, doo yili m-bala. Suna yini ku be nyaaŋa ŋɔ. La. Abba tin ku niŋ a bini maa hali ni ni zuŋɔ kaman kana yim ti pɔhim n lan labina n-ŋɔ a ku gbubila n taali. Ayo, mali alaafee ka a dini maa. Doo ka wula ka a ti puuni shɛli? Ai, ka shɛli ni. Bole muɣisi. Binshɛɣu bi muɣisi. Binshɛɣu ku tooi bi muɣisi. Zubaani, yɛla, yɛla maa pa yaɣiya. Pumpɔŋɔ, n tɛha man daa ku niŋ amiliya maa hali ni zuŋɔ, man bi lan nyɛla nyee n-vuhi. Hal ka Naawuni zuɣu ka n yɛri ŋɔ. Pumpɔŋɔ yi dan maa, Naawuni zuɣu a mi o daa lee guurimi ni n kpɛna dundɔŋ maa ni ka o pili lala bini maa bee wula? O nini kuuya pam. Zobaani hali dibu ni nyubu ka di nyɛ problem. N zo ka amiliya ŋɔ daa wuɣi yaa shɛm ŋɔ maa ka a ti bi nya nyee yɛn vuɣi dundɔŋ maa ni. Ma hali di yi daa chɛ yaa maa wuhibu di daa naan so. Pumpɔŋɔ yi dan maa ye man dibu ni nyubu, ŋumbila mi man ni diri shɛli o gba mi ni nyuri shɛli. Biɛɣu mi ku neei ka o zaŋ gbali maa n-sa tiŋa n-ye ka o ni tooi gari dabaa ata sambani ni, bɔɣa n-di bɔɣa n-nyu. Ayi. Bɛ di ti yɛri o ku kana ka n gba mini o ku di ti maŋa ti du n kani. Oi Sadiya, a mi doo ka m be lala bee man dini? N zo yiri daa mi ni n ŋɔ ka o be. Man daa naan ku saɣi ka o mirina n yɛn dundɔŋ ni. Bɛ di siri o yina ti bɔma hali ti niŋdi maa mali. No. Man liiga kubili ŋɔ lana m paɣi Naawuni. Paɣimi Naawuni. A gba zaa n di fiila shɛli ŋɔ maa di ka ni bɛ mi nyɛ liiga kubili. Man chɛli. Ka che ma ni kuna yili ŋɔ hali nti paai ni paai nti paai dabisi shɛli ni paai ŋɔ man dibu n nubu ni n yɛra binshɛɣu kam naɣila m bi bɔrila binshɛɣu ni ku bɔri binshɛɣu din ka o yɛn niŋ ti ma. Bom Naawuni. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa ni ti ku yɛn tabi n jɛri ŋɔ ni bɔri ni ku tabi n jɛri ka o baŋ binshɛ shɛli din muɣisi ma ka n tabi n jɛri maa lala bini maa ka o yɛn niŋ ti ma. Yɛlim ni bɛ paɣiri o maŋ maa zuɣu. Naawuni zuɣu, Aba, Aba Natasha, ku yuli maa miliya ŋɔ din daa, din daa wuɣi yaa ya shɛli, ka chɛ laɣishi, ka chɛ. N zoba, n chani kana ka a teeri o chɛli lala binyɛra ŋɔ, m bi lan bɔri ni a teeri li. Yɛtɔɣa kura m-bala. Aai, o ni ti niŋ a shɛm ŋɔ maa, dini n-gbaai ma n-ti a yaɣi, ka chɛ man yuli lala miliya ŋɔ maa din daa wuɣi ya shɛli, ka laɣ shɛli chɛ din ni. Ka kum ti yɛn ku a ka a ʒiya yɛri ŋɔ maa. Kaman a ni diri fiila shɛŋa ŋɔ n-jiri din muɣisi ma ka n kana ti mali saawara. Ni mali saawara ŋɔ a gba zaa di yɛn yɛri ma la yɛtɔɣ shɛli din yɛn chɛ ka n suhu ma. Ka a lan ʒiya n-duɣiri n suhu, a ni yɛri shɛm ŋɔ maa, n suhu ka a duɣiri ma. Ɛhɛn. Man fabili mi ka chɛ o ni yɛn niŋ lala ŋɔ bi mali ka chɛ amiliya maa din daa wuɣi ya shɛli ŋɔ maa Natasha. Oi! M paɣa Naawuni ni liiga kubili ŋɔ lana. Dama ni mi ni yɛn kamina n-di yɛla ka a yɛli ma yɛtɔɣa maa, amaa pɔpɔ ŋɔ a turi ma m-ma ni kuli. Ka chɛ ma ni mi ni kana ti yɛri ŋɔ maa, a gba yɛn diri ma la hankali yɛtɔɣa ka a ti yɛri ti ma bee maa kuli maa kuma. Naawuni zuɣu. Zuŋɔ biɛɣu ŋɔ n-nyɛ a bi Ai, dali zaa o ni di. Mani n-chɛ ka a yɛri ka n suhu biiri ŋɔ maa, dini zaa o ni yi o na bi kuna binshɛɣu man bi lan nyari shɛli. Nyama, n zo ba ni daa kul be n yiŋa ka o niŋdi binyɛr shɛŋa maa, man ni kul kuli doo ŋɔ yiŋa, man kobo kobo jinjɛm di bi lan lu mini doo maa sunsuuni. Mani n-chɛ ka a yɛri ka n suhu ŋɔ maa. Ni ŋuna n-doo chɛ a ni luɣi nti nya nyaani nyɛ laɣ shɛli ti a, ka a lee zaŋ chaŋ ti da bindirigu bia ŋɔ. Ai, man ka piri bindira pali du ni ku bɔri shɛli din ka yɛn di. So nyin deemi ŋɔ maa, a ni chaŋ a ni bo bindirigu. Ai, man ŋuna liiga kɔbili maa zuɣu, n ku mi n-da bindirigu maa ni. Bansi. Mistake n daa bala ka n daa yɛli shɛm maa. A gba ku chɛrila mi di yɛtɔɣa kura ŋɔ ka nyin ku gbubi li. Ai, man fabili mi. N niŋmi suɣilo. Binshɛɣu n kani woligi ka a gba n ti ku lan kana ka a diri fiila shɛŋa. Dammi yɛtɔɣa kura. Natasha nyɛ nyɛbu. Abba wula ka a niŋdi shɛm maa zuŋɔ dibaa ala m-bala ka a be sambani ni. Abba, nyama ti kpɛrila yiŋ tam shɛm. A ni kul yi daba shɛm maa zaa sipaasi ŋɔ ka a ti kanna. Ka lala wula ka a bɔri ni? Natasha, a bini ŋɔ maa di pa di pa ŋun noli yaɣi. A yi mani, ma mi bɔri zo biilim biɛhigu puuni. Ma soli ka Naawuni mali a. Lala chandi, man pun chɛla lala chandi hali ka ti bɔhi ka a kuna yili ŋɔ. A ku tooi kuna ti wuhi ma ni ni chaŋ lala. Man chani gba m-paari goya ka kunna. Ma ni tooi yi m-paai goli nti kuna, so bi tooi wuhiri ma lala. To ma chandi shɛli mi beni. Di chɛ ka n yɛri ka a yɛra, di a soli kanna a yɛli ma lala. Soli kanna a ku tooi zaɣisi ma. So mi ka n wuhiri ma lala. M ba yɛtɔɣa yuli ka a yɛli ma maa, ka daa nyɛ yɛn zaɣisi ma. Eh, nyɛ yɛn zaɣisi ma. Ma ni yɛli ma, ma ka taali ka. Ka taali ka a yɛli a ni yɛri a bia nyɛ ma ka a wuhiri ma lala. Eh, a ni yɛli ma yɛtɔɣa shɛli maa chɛ ka di zaŋ a tariga. Oi, pa n suɣili o, ka lala m-bala. Ka pahimi suɣiri yɛtɔɣa, yɛtɔɣa yuli ka a yɛli ma maa. A ni yɛli ma yɛtɔɣa shɛli, a ni kuli lihiri ma maa, a yi yiŋa n-kpee bɛni. Eh. A yi yiri yuri ni ni binshɛɣu, a bi paɣiri Naawuni ni a ni nya du viɛlli beni, a yiŋa n-du ŋɔ ti ti o di beni, ka a tum taali yɛtɔɣa n-yɛri, a nya zuŋɔ, eh, a nya zuŋɔ, a yɛn kuli la a yiŋa. Ma mi bɔri zu bili yɛtɔɣa. Ka lala yɛtɔɣa ka, ka ka lala yɛtɔɣa nyɛla wula? Lala yɛtɔɣa nyɛla ka lala yɛtɔɣa n-nyɛli. Ka a ni yɛri ma yɛtɔɣa shɛŋa maa, so beni ni a yɛri ma lala? Eh, a kuli lihi ma maa, a yiŋa n-kpe beni. Yɛtɔɣa yoli m-bɔŋɔ. Wula ka a yɛn wuhiri ma ni ka n yi yuui ka n yi niŋ bɔni ti ni bɔni ma? Lala ka man kul yiri hal ti bo a ku ka n yɛn kuna ti wuhiri ma ni kaman n di lan yi, a ku tooi wuhi ma lala. Man mina ti kpɛmi saha maa. Di di tu gba ni a paɣiri Naawuni, a ni nya du viɛlli beni n-nyɛligir o dooni maa, a yiŋa noli ti ti bi beni. Ka a ni dooni gari shɛli zuɣu maa, a yiŋa lala garo ti ti o di beni. Ka a na nyari du viɛlli doona ka nyɛri garo doona ka ku paɣi Naawuni ka ʒiya wuhiri ma ni ka n N yiri ti yuri, ma mi bɔri zuɣu bilim biɛhigu puuni, ma mi bɔri zuɣu bilim biɛhigu puuni. To a yɛ zuŋɔ, ma mini a biɛhigu din naai maa, di zanila tarigi maa. No, m mi bɔri zuɣu bili, a ni kuli a yiŋa ka n nyɛ kaman ka n suhu maagi bee kaman ka n nyɛ suhudoo di so a ni bɛn biiri n zuɣu shɛm maa. Wula ka binshɛɣu kam, saha shɛli kam, a saŋ ma bahi. O yɛn tahi a nɛb. Paɣa n yɛli ma la, ku chɛ ka suŋ zani a tariga. Eh? A suhu. Wula ka ninsal be zuɣu yi niŋ shɛli di bi ŋmani so n-kpi. Tasha, o mi nyɛ dan maa niŋ ka dama ka o pili o baɣa o mi daa pun kuri o baɣa na ka o kuli o baaba na ka o baa gba ti kuri o kusi doo maa ni ni zuŋɔ ni o ku tooi na n-kuli o baaba na ni kam ni ni ka ti ti pii o baɣa ni doo maa zuɣu ni kam ni ka ti pii duu ti o kpi ka o beni doo maa suhu yi ti ni maa ka o labi oi m bi nyɛli n-kɔŋ Kɔha maa kpaŋa eh, Natasha ma eh, na yi tɛhiri din viɛla yi tɛhimi din bi. A laamba so bi mi a yɛla n sani, ka n ti yɛn pii duu daa ka a beni. Eh? Di zuɣu man ni mali shɛm dim suɣulo. A mini a yidana n-zabi, ka a mini a daŋ zaa n-zabi. A wumda? Ti ni yɛn niŋ shɛm dim suɣulo, ka lab a ba yim. A yidana maa, o suhu ni na yiɣisi shɛm maa, di ka lahizibu ka biɛɣu sa ti yɛn niŋ ka o gba niŋ daalahizibu. Ka a lahi lab nimaani ka yi ʒii ti lahi viɛli yaha ka yi beni. Amaa m be n sani ŋuna di ku niŋ. Man gba mini m paɣa ŋɔ ni ʒiya ŋɔ hal bɛ sula ti fukumsi ka ti beni. A gba mini a yidana maa bɛ sula yi fukumsi. A daŋ so bi mi a yɛla n sani ka n ti yɛn pii duu ti a ka a beni dim suɣulo. Baba, n ku tooi lahi kuli yiŋa. Natasha, a ni kuli. N ku tooi lahi kuli yiŋa. Dim suɣulo. Baba, ka m baba ni lahi labisi ma. O ku labisi a ni kuli suɣulo. Wai Naawuni. Yiɣisima, yiɣisima. A ni kuli yiɣisima. Dim suɣulo. Yili ŋɔ ŋuni yaa? Yiɣisima. Dim suɣulo. O sani ka di lahi chaŋ ka chaŋ. Ni baŋa ni yɛn yɛli a ba shɛm. M mi ni biɛrim yɛtɔɣa ka o biɛrim tuhi ka o tua maa, amaa di saɣiya di lan kuhirila, a lan kuhiya. Parisi o gba ni niŋ shɛm, o ni yɛla yɛtɔɣa shɛli o bi mali. Hali o di kuli yɛla lala maa gba, di ku ni o lihi yina a ba zuɣu ka zo amaa di pa taali. Ni wula, ni wula, ni wula baa ti ti n bihi ʒiya la. Hali ka di Natasha a kumda bɔri na wula so n-kpi. So n-kpi wula ba ka lala o. Man ku ʒimi ka o ti ku paana ka m puhi o din tahi. Yɛltɔɣa ŋɔ maa ni na kparigu ŋɔ. A ni na kparigu ŋɔ n ku paana. Ka m puhi o din tahi din ka lala o. Ni o doo maa n bu o n tabi tabi o ka kari o bahi na. Ka m puhi o taali bɔɣa tum o. Ni o bi niŋ o binshɛɣu. Mɛ ka a bi niŋ o binshɛɣu ka o tooi ku bo hali ti voli la bina. Ni ii ni ka tuhi hali ti n tooi naam leebili shee je nuu. O daŋ zaa nyɛla bin folima. Ti nyɛla bin kpima ka bukaata. Bukaali ka a ka di sunsuuni ŋɔ na zaa so ninkurugu kam sola nyini. To di zuɣu ŋun daa mini o lo shɛli ka bia ŋɔ ka ŋun daa bɔra o zaŋ o shije tali kuli o yiŋa. Bia ŋɔ ni kuli lihi o maa ti daŋ yi daŋ maa zaa amaa o bi yɛli ni mani ni ba ŋɔ ni yi daŋ maa zaa ŋun nachimbili maa ti tibo be yi daŋ maa puuni. Lala. Kuli lee di tahili. Ni nir kuli ni niŋ a yɛda siŋ o kuli taa ka a ti ti o daɣu tubu ŋɔ m-be ka lahi yubu a ŋɔ di neei nini. Di neei nini. Ka daa ŋuni ŋuni n-kari o kurisi ŋɔ n-kurisi o. Ŋun bi lan bɔr o la dundɔŋ maa ni, ŋun bi lan bɔrimi ni o nimbil neei m-paai Natasha. Di saɣiya, di saɣiya. Ɛɛ, zani n-yɛn, zani n-ni. Ɛɛ, zani n-ni. Ni o yɛli ni di ti yili ŋɔ zaaha o kpee kani di viɛla. Yɛlimaŋli. Tabila a daŋ puuni zaa ni o ti tib o kaya. Ɛɛ, ayi. Lala ka o yɛli ti bia. O mi yɛtɔɣa maa nyɛla yɛlimaŋli. Pali ka o yɛli maa, o kpee shiri ka ti yili ŋɔ. Ɛɛ, daliri shɛli din mi chɛ ka n yɛli lala, domin a yi kana ti kpaai zuɣu tiri ti lihi ti yili ŋɔ zaasa, dayiɣim ka ti yili ŋɔ bee o beni. Lahi tata yaɣa sani. Ehe, ka wula ka o kpee yɛn be ti yili? Lala yi zo ni mo, o daa ku kpɛla yili o, man daa pun ku lihiri o la wula, shaka o daadam. Bɛ yɛli ma ni biɛɣu ni o ka tuma, o chaŋ ti bela dee cafeteria n-tɔri computer ni n-ŋmari silimiinsi ʒiri deeri liɣiri ka tayiɣa lan paai ŋun moo lana. Tɔri zuɣu o ni yɛli shɛm maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. A gba alaafee o. Ee, yɛtɔɣa shɛli m-be biɛhigu puuni. Nyin paɣisaribila a yiɣisina, ka Naawuni larigi a viɛlim. Paɣisarilim maa, di bi tu ni a zaŋ li diɛm. Domi bia ŋɔ, man daa yɛl o ni o yim bo doo na ka n zaŋ o zaŋ ti. Domi n shɛjɛn ta ka ni mo maa ka n daa je. N je ni n gbaag a ti ka di ti ʒimiya ni man daa zaŋ a ti doo ka di ti bi viɛla. Ka a lihi li ŋmahiŋmahi ti yɛli ma, Ni a bɔrila doo ŋun mali bumbo, m-mali kirim taachi, m-mali bumbo binwɔla, ka chaŋ ti zaŋ o na kpe ŋɔ. A bi faai noli ni lab a tapaɣa nyini, ka kahi dini n-nyɛ a, ka yi ti zaŋ doo maa kpɛna ka ti gbaag a zaŋ a zaŋ ti doo maa, ka biɛɣu neei ka o tabigi a lamna nti ʒiri ti, ka a ni yɛli ti yɛn ka ti ku. Ka nyini daa piigi o na, man daa piigi o ti a. To n daa shini ka lihiri a maa, n daa bɔri ni n nya a chandi. A ŋɔ zuŋɔ din niŋ shɛm ŋɔ maa, m mali taali. N ka taali puuni. To di zuɣu nyin nira sani yaa a yi paai tiŋ ni nti yɛn kpe yili ni, a kpɛrila ŋun ni ku a ni o yiŋa, pa nɔhi lan yiŋ ka a kpɛra. Nɔhi maa, o ni tooi mali nɔhi maa ka a kpe ka o bi gariga. Doo maa tooi kpe nɔhi lan yaa ka o mali nɔhi maa ka kuli niŋ a saanima, a mi ku tooi gbubi ti. N yɛri a mi nyin paɣisarili a yiɣisila yɛn bo di so ka ti yɛn yɛ daliri maa, karimla a daliri la. Ŋun ni tooi diɛ talahi, ŋun ni tooi yula yuuni maŋli ka a ku yuya chaŋ, amaa di lihiri ni a bɔrila liɣiri la ŋun mali li. To zuŋɔ a ni daa lihi ni o mali liɣiri maa, to o mali ni o ka di beni bee di kani, o bi niŋ a gba din ka a yɛn. To di zuɣu a ni nya o kuna kundi shɛli yili ŋɔ, mani, man ŋun ʒiya ŋɔ n ku di lala vi dahin shɛli kam Naawuni zuɣu bee n-gbe yi o ni lab doo maa yiŋa. Fali alhamdulillah m paɣiri na o puori viɛla o taba ni nyu ka sa zam puli o niŋ zam puli ti o taba mani yɛra ti chɛ ka m paŋ Boko Haram mini bɔmbi nɛma di si kpɛ ti kahi nɛma n yira n lab kuli ma kala yɔbu ŋɔ su yili ŋɔ su yili N booni maa pasira baa pasira luɣuli kam kuligu soli dari ni daa soli a pasira ka biɛɣu biɛɣu ka o yi yina ti n ʒiya kuli ma. Ka n ti yu biɛɣu doli bɛ o ka n ti yu biɛɣu doli bɛ o hey hey ka. Fitina lan kala yɔbu. Di zuɣu Din kpalim ʒi saha shɛli ŋɔ, man dim kpalim la nyini. Domini nir ku di wahala m-bo liɣiri n-yo paɣa daasarachi ka o kuna ti dɔɣiri bihi paɣiba ka n dɔɣiri bipuɣin shɛba tiri ŋɔ. A shiri ku dɔɣi ba ka ban pali yili ŋɔ maa shɛm ŋɔ maa, yaɣa n-yɛn zaŋ ba kuli. Anfaani din ka paɣa ni tooi niŋ o lana. A ni kuli yɛ bia yiɣisina hali ti ʒi a ni ʒi shɛli maa, a mi wum ni nir dɔɣi bihi ka zaŋ ba yooi kali bahi. A mi wum li? Fitina lan kala yɔbu. Bɛ ban ʒiya ŋɔ maa nyɛma mali loori ka bɛ tabi dan ti bɛ ma ni ka to wheelbarrow gba ban bɛ dan ti a ka bɛ daagi a. A yi daŋ niŋ lala zaŋ ba niŋ ka bɛ niŋdi lala yolim yolim maa bee zaŋ di liɣi na ti ti a ni tooi deei li biriti ni a di li. A nya man ni ʒiya ŋɔ, eh, liɣiri n-kani kaman noli ŋɔ ku tooi di li. Hal kum sɔɣibu liɣiri ka bɛ zaŋ ti ma, naɣ zuɣu man ni tooi di li ka di kaman muɣisigu shɛli. Fitina lan kala yɔbu. Balima, deei n-deei laɣifu ŋɔ ka vihi Alkur'aani puuni. Ku bɔri ni a nya a du shɛli ka a suhi li bahi di m bihi ŋɔ maa zuɣu. Ka pɔhim ʒe piliŋa bee guŋgo lɛrigu kpuɣi ba ti bahi yɔɣu ni, sali ni ku go n-chirigi wa luɣ shɛli. O ka lala di zuɣu ka a niŋ kpirikpirikpiri maa n-su kom maa n-kpe ti ʒe kpabihi ni a yina nyo vum chaŋ ka o lala sheegi maa ti zaŋ o bi mulli n-kuhi a bi pati ni. Ka yi niŋ lala sheegi takama ni maa ka kuna ti su deei jannaba kom bɛ o. A fa noli ni nyɛ ŋmali. O booi o ba sheegi taka dui. How old are you? A daba la. Fitina lan kala yɔbu. Ka di nyɔ di ti bɛ o. Eh, man niŋ la di ti maa ni. Eh, man niŋ li niŋ kom maa ni. N nyɛ nyɔni yi yili ŋɔ biɛhigu. N mi je ni yɛn yina ni ti za tiligi ŋɔ maa ni yɛn fiɛbi kunya ka bɛ wum ti damli yili ŋɔ ka zo ti kuŋa. Di zuɣu ka n ni di ti maa niŋ kom maa ni. Je nyuli nyɛm ka kpi chisimam ka so bi wum ni damli. Hai! Di ba! Di ba! Fitina lan kala yɔbu. N kamba ko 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 o da o da ma o yɛ ma yaa ne ne ti ta mutu ni ko ti da tira ka ka da ma to tu. N niŋ a wula? Ka o zaŋ a kpɛri ti niŋ a ŋɔ ka a wum a nyaɣisim ka o dan ti a a gba a ka. A bi mi ni bɛ niŋ lala binyɛra ŋɔ maa yɛda n-yi niŋ ka lala niŋ maa niŋ maa. Nyɛla ka o yi dɔɣi ma ka yi chaŋ ti niŋ illegal sex. Ni lima daba ka ba ka yi ga ba mi ma ma zaŋ a tu ka wula. Yiɣisima o ku tooi niŋ a zaa bia yiɣisima yiɣisima ka ti wuma ŋun niŋ a laa ka da shinkafa ŋɔ maa taai ŋɔ maa. Nyini ka yɛn bɔhi ka a dii zaŋ ma na ti ti ma ka biɛɣu bi neei ka bɛ ʒi anfaani na man suli bee nyin ŋun nyɛ bɛ ba ŋɔ suli. Ma piri a ni bɔhi ma bɔhi shɛli ŋɔ, nyin mi ka aliheri din ka paɣa ni tooi n-niŋ o lana. Fitina lan kala yɔbu. A no kaɣim ka kikaa saha noli. Idi nya ŋun chɔgi n daa diya. Ee, ti di nya ŋun chɔgi a gaa diya. Chama chama! Chama cham ka ti chaŋ. Ka bɛ bɛ she lala binyɛra maa na ti zaŋ ti a ŋɔ maa, a chihiri ni a ye dagɔra maa ni bɛ kamina ti puhi ma ka zaŋ lala binyɛra maa ti ma, bɛ ba nyɛla mani, a bihi nya ba. Ka wula ka n na kɔŋ n nia ʒiya ka nyɛ m ba dɔkɔro ka a diri n foli? N kpimi? Nyama, a luŋ n kum daa ʒi ŋmɛbu. Ma bin ŋmaai damli ka a wum ka kɔŋ ʒinibu maa. N na bi pala naai biɛɣuni. Moto kiya sa be soli. Ai, naa zuɣu hali wheelbarrow di bi di bi a wheelbarrow bi kunna yino. Binshɛɣu ŋun dee kuna yino ka nyɛ ee bu ee kin bu mo kin kin ni di balibu maa zaa naa zuɣu di man dee nyɛ di zaɣ yini a yino naa ni ni nyoli buɣim. Fitina lan kala yɔbu. Ni daa yɛ yɛn labba guli nyaaŋa a la pɔi guli nyaaŋa a bi lan doo ti nyɛ o luɣushɛli ŋɔ maa zuŋɔ ka ti labina ni n ti baŋ bi dooshee taali nyɛli. Eh, to hii, to a baŋya, amaa di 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 daafaani. A baŋ bi dooshee, bɛ bi kpi. Kam bɛn di bi daafa. Eh? Ka man dɔni bi ma maa ko o o kpuli ba. Ganda yɛn kuba la. Ba pira dila ŋmɛma. Eh? Ni nya bɔɣi ni. Last plane yɛn yiɣi dali dali maa last plane bala o ni ku yiɣi alepile bɛ len yiɣi yaha. Naa zuɣu a ŋmali zaa alepile ni yiɣi. Pali ka ŋmaa metro mass ti tiŋa ka chaŋ hashi maa. Metro mass o ku tooi chaŋ paai Maka. Naa zuɣu ŋun mi ka yɛn kpe n-chaŋ yuuni o Maka maa ŋun ka yi kpe chaŋ. Di zuɣu bɛ Maka nim ko ʒimi ti nya ma ni metro mass ka yi o nina n-gi kaaba ka kuna. Di zuɣu mi laa nini wula. Fitina lan kala yɔbu. Quantity 1 and 2. Quantity. Mbe sanda. Ni labisi o o ninsal sifa ni. Quantity 1 and 2. Ti ni ku zo m-bili shɛm ŋɔ maa, ti zo m-bili tarigi m-bala. Di yi ti na mali luɣ shɛli ti ni yɛn kpi n-tooi nya sɔŋsim n-ti m ba. Ŋun kuli lɛbigi o jaŋkuno ŋɔ, o dola kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. O ni gbubi buɣim shɛli ʒiya yaa, din niŋ din taagi ŋmana zaa. Ti yaannim yɔɣa di nyɛli. Nyini n-nya bidib kum ka bɛ tooi timd a. A nya zuŋɔ dabisili ŋɔ, a nyɛvili tarigi shee ka a kul ʒiya maa. O m paɣa, niŋ ma yɛda. Bɛ niŋ yɛda. Bɛ nasara. Quantity 1 and 2. Ma, o fiɛbi, o fiɛbila akpa, akpa kirekire, a kirekire yaɣiri. To n yɛn yɛl a mi, Dagbaŋ ŋɔ zaa bukpahinima ban nyɛ bɛ yaan naa. A yi bi mi, nyin baŋ ma. Quantity. N yɛn dim bi varisira, yi ku yɛn dim n timdi mi. Quantity 1 and 2. To yɛn yɛl a mi a nya niɣi maa n gum a ni kɔhiri ba shɛm. To naɣ pia ni ayi bela niɣi maa puuni. N yɛn yihila niɣi maa. Naa, m ba mi. Hey! Bia zaa bi maagi a maŋa din ti kanna ni din gari din kana ŋɔ. Quantity 1 and City 1 and 2. Quantity 1 and 2.